of men. I want to read Revelation chapter 4. Míaxlẽ Nyaɖeɖefia, Don't bother to open your Bible, I will read from here. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ, Revelation chapter 4, verse 11. Nyaɖeɖefia ƒe Thou agbalẽ art ta worthy, O Lord, ame ene to kpokpoe receive glory and wuiɖekɛlia. honor and power. For thou Eŋlɔ ɖe bena, hast created Mía all Aƒetɔ things, kple mía and Mawu, for thy wòe dze pleasure be nàxɔ all ŋutikɔkɔe are kple bubu and kple were ŋusẽ, created. elabe wòe Worship wɔ God, nuwo magnify the katã Lord. eye wò Our lɔlɔ̃nu God is worthy ta woli to receive eye your wowɔ glory wo and ɖo honor. wowɔ wo ɖo. Eya ta For the healing, kafu Mawu bless the Lord. ɖe yeƒe For the ŋusẽ dɔwɔna ta innumerable, numerous blessings le of yeƒe healing, nukunu ƒe for dɔyɔyɔ, provisions, le yeƒe nuɖoanyiwo ta, for protection, le yeƒe and ametakpɔkpɔ ta, deliverance yeƒe for his katsutsuwo people. ta, ale Bless si the ke Lord. wòtsu ka yeƒe dukɔ ɖo. Kafu Aƒetɔ, Bless the Lord kafu Aƒetɔ for our GS ɖe and his míaƒe family, kplɔla gã for kple sustaining yeƒe grace ƒome ta. upon his life. Amenuveve He tɔxɛ le eƒe started agbe on dzi. the 24th of this month, March 2022. Etɔ dutoƒomɔ nyakaka Sustaining sia grace dzi of God le ŋkeke is blaeve has velia been conspicuous in his le life. ƒe ya me eye The anointing of Mawu God ƒe ŋusẽ has le been dɔ wɔm conspicuous in eye his life. Mawu ƒe Bless the amisisi name ne of the dzi ɖe Lord. edzi ele edzi ɖe edzi le eƒe agbe me eya ta Praise the kafu Lord Aƒetɔ for the ƒe ŋkɔ. divine head Kafu Aƒetɔ of ɖe God is dziƒo ƒe visible in his zɔɖeɖe life. ƒe Isn't it dɔwɔna God ƒe faithful? ŋusẽ to yama dzi eye wòle dɔ wɔm le Bless the amewo ƒe name of the agbe Lord. me ta. Kafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Lift up your voice wherever Kɔ you gbe yi dzi are. le afi sia afi Bless si the ke name of the nèlea. Lord. Kafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. In Jesus' Le name we Yesu ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. We want to pray Míado for gbe ɖa the conversion of all sinners na in all our nuvɔ̃wɔla ɖe communities sia ɖe ƒe worldwide. dzimetɔtrɔ ta le Togo. First Timothy chapter 2, verse 4 says, Who Timo- will have all men Timoteo to ƒe be agbalẽ saved gbãtɔ and to come unto the ta eve kpokpoe knowledge of the truth. ame ene. Ame si Open le your dzim mouth be and pray yeaxɔ that all amewo men katã be woava worldwide, the nyateƒe ƒe power sidzedze of la me. revelation Míado will gbe ɖa be touch them. xɔkpɔkpɔ ƒe The nya power of neka asi wo redemption ŋuti. will touch them. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe The ŋusẽa neka asi anointing of wo ŋuti. redemption will touch Ɖeɖekpɔkpɔ them. ƒe amisisia Open your neka mouth and asi wo pray. ŋuti. Wo nue nàdo gbea ɖa. Pray. Do gbe ɖa. The Lord wants to hear you praying. Aƒetɔa dzi be yease wò ŋkɔ le gbedodoɖa me. Are you in Africa? Ɖe nèle Are you in Togoa? Asia? Wòle Are you in Europe? Afrika? Are you in North America? Wòle Are Amerika? you in South America or Wòle Australia? Amerika ƒe Open ɣedzeƒe your yi mouth and ɣetoɖoƒea? pray Fi sia fi si ke that the nèle le Lord will Togoa, touch region ke me nèle o. into the heart Teƒe sia of teƒe every la, sinner and backslider do in all do gbe communities ɖa be worldwide Mawu ne to ɖe receive nuvɔ̃wɔla the ɖe sia gospel ɖe unconditionally, le du ɖe kpekpe to le kɔna ɖe receive kpekpe me le the Togo gospel of bena Christ Kristo ƒe unconditionally. nyanyuia ne Open su your ame mouth sia and ame pray. si le ɖoƒe vovovo. Naneke megatsutsui ɖa o. Do gbe ɖa. Talk to the Lord. Ƒo na The Aƒetɔa Almighty God is hearing your prayer. eye Mawu ŋusẽkatãtɔ le wò gbedodoɖawo sem. Pray for sinners, Do gbe ɖa ɖe nuvɔ̃wɔlawo for ta. their conversion. Do gbe ɖa ɖe woaƒe dzimetɔtrɔ ta. God will open their heart. Mawu ne ʋu woaƒe dziwo. God will open their Ma- ear to hear Mawu ne clearly. ʋu woaƒe tosenuwo ne woase nu nyuie. Ah, Verse 14 says, And a certain woman named Lydia, a seller of purples, of city of Thyatira, which worshipped God, had us, whose heart the Lord opened. Whose heart the Lord opened. Let every sinner everywhere Mina míado gbe ɖa open their heart. bena nuvɔwɔla le teƒe sia teƒe la ne ʋu eƒe dzi ne woaxɔ Kristo ƒe nyanyuia naneke megaxe mɔ na wo o. All the sin entanglements, the power of God will break it off. Eye tomaɖomaɖo ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe la, Mawu ƒe ŋusẽ Thought of the living ne God, kaka wo, pray. ne gblẽ wo dome. Do gbe ɖa ne Mawu gbagbe la. Pray. Do gbe ɖa ne Aƒetɔ, ƒo nu na Aƒetɔ. Acts chapter 2, Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ, 37 says, ta ve. Now, when they heard this, they were pricked in their heart. Ke esi wose esia la, etɔ woƒe dzime eye wogblɔ na Petro kple apostolo mamlɛawo bena, Men and ŋutsuwo brethren, kple nɔviwo, what shall we nu do? ka wɔ ge míala? Pray, let Do us gbe ɖa, pray mina míado gbe that ɖa the word of God bena Mawu ƒe nya will bring about conviction nena tsɔ kaka ɖe dzi de míaƒe dziwo me by the power of the Holy Ghost. bena Through our Father in the Lord. gbɔgbɔ tonight. kɔkɔe ƒe ŋusẽa newɔ dɔ to mía They tɔ were gbɔgbɔmetɔa pricked in dzi their heart. There will be conviction bena in their enya heart netɔ tonight. dzi na wo. Having sinners, God will touch them. Mawu neka asi wo ŋuti. There will be a bumper harvest of souls into God's kingdom tonight. For the Bible says that them that they that gladly receive his word were baptized. Eye Biblia be le ame si ko They were xɔ added eƒe nyanyui la, unto them wode Mawu tsi ta na wo 1,000 souls. There will be mass converts eye gbɔgbɔa tsɔ na ame si ko as kpɔ our xɔxɔ la minister. kpe na hame sia yi. The undiluted word of God tonight. The power of God's word will move everywhere. Mawu ƒe nyanyuia ƒe ŋusẽa newɔ dɔ ne sa agba le afi sia afi. In Jesus' name we Le Yesu be pray. ŋkɔme míedo gbe ɖa le. I'm reading Second Chronicles. Kronika ƒe agbalẽ evelia, ta adre, verse 17. kpukpui wuie Second, don't bother to adrea, open your Bible. ʋuwo Biblia, I will open from here and Kronika we ƒe agbalẽ evelia ta be in the mode of prayer. amadre, The Lord will hear your, our prayers tonight. kpukpui In Jesus' wuiadre wòtrɔ yi name. Aƒetɔ ase wo gbedodoɖa le Yesu be ŋkɔme. Chapter 7, Kronika ƒe agbalẽ evelia ta adre kpukpui If my people, which are called by my name, kpukpui wuienea shall humble themselves eye nye dukɔ and si pray nu and woyɔ seek nye my ŋkɔ ɖo face la bɔbɔ and eɖokui turn eye from wòdo their gbe ɖa wicked ways. eye Then will wòdzi I nye hear ŋkume from heaven. eye wòɖe asi le I eƒe will mɔ vɔ̃wo nu la forgive ekema their mase sin. le dziƒo I will eye heal matsɔ woƒe their nu land. vɔ̃wo ake We wo are going to eye pray mayɔ dɔ woƒe that anyigba God la. will have mercy Míado gbe ɖa be Mawu nekpɔ nublanui na mí, the people. nekplɔ nublanui na mí abe Our iniquity and heal the mía world dukɔwo of ene sin. eye wòatsɔ Heal the míaƒe nu world vɔ̃wo, of míaƒe wickedness. ɖiƒoƒowo, Open your mouth and míaƒe pray. anyi ƒoɖeɖe gbegblẽwo katã ke mí eye wòayɔ That the dɔ míaƒe Lord will togonyigba. arise and arrest the heart of the leaders and citizens of all nations. Eye míado We dumekplɔlawo and and the fear of Dumeviwo God for his katã tsɔ yi ɖe Mawu ƒe ŋkume bena during Mawu and after this program. Mawu neve mía nu be agbe dzadzɛ, gbe kɔkɔe wòasu mía si míate ŋu anɔ agbe Talk to the Lord. le Togonyigba dzi le dzɔdzɔnyenye Pray. me. Talk to the Lord. Do gbe ɖa ye nàƒo nu Aƒetɔ. Through the television. Ne wòle nu kpɔm le to mɔkpɔnu dzia, telia dzia, wòle se nya le radio dzia, wòle se enya le Facebook yabalɔ dzia, do gbe ɖa ƒo nu na Mawu be Mawu wòase míaƒe gbedodoɖawo ne wòa Togonyigba. Among the nations, we take over all nations. That is God. God, God is the governor of all the nations. Let me talk Eye about Mawue all the bla nugba nations. kple dukɔwo. The nation Africa. Dukɔwo le Afrika, The nation dukɔwo Europe, all le the continents. Yevudewo ƒe Let the duwo me. power of God take Mina Mawu ƒe ŋusẽ nesa over. agba The newɔ nation dɔ. Nigeria, the nation Ghana, the nation South Dukɔ si Africa, ke le Ghana, the nation Nigeria, everywhere. dukɔ le teƒe Let the power vovovowo. of God take over. Mina Mawu ƒe ŋusẽ newɔ dɔ le afi sia afi. Mawu ƒe ŋusẽ newɔ dɔ le Togonyigba dzi, nesa agba le Togonyigba dzi. Mawu ƒe ŋusẽ nesa agba le region katã me. Bring it, we have its way in the nation. Nyanyuia ne kaka hlẽ ne hlẽ le Togonyigba dzi bena Togoviwo ɖe sia ɖe la woatrɔ le woƒe dzime, woava Aƒetɔ la gbɔ. Le Togo be region kpata me la, Mawu la neɖe eɖokui fia kple eƒe ŋusẽ eye wòaxɔ na mí, wòaxɔ na ame sia ame. Do gbe ɖa ne Aƒetɔ, do gbe The ɖa. Lord wants to hear us praying. Yehowa yi be ase wò ŋkɔ le gbedodoɖa me. Mawu dzi be yease wò ŋkɔ le gbedodoɖa me. Ƒo nu na Aƒetɔ. Yes, pray. Pray Do unto gbe the ɖa, Lord do gbe ɖa na Aƒetɔ Yehowa and decree eye gblɔ nya ɖi an end to the spread of the virus in all nations forthwith in the mighty name of Jesus. be Mawu ƒe ŋusẽ la nesa agba, nekaka hlẽ ɖe Togonyigba dzi That eye God wòa stop wòa the wòatsi amlima le Yesu ƒe ŋkɔ me. unnecessary bloodshed and rebuke Mawu ƒe and ŋusẽ rebuke all ne that delight in war. neƒo neƒo ɛ ɛ ame si ko nenɔ Mawu ƒe ŋusẽ nenɔ te ame si ko In kɔna ʋu Jesus' ɖe anyi name kple we du si ke me pray. woe aʋawɔwɔ le la Mawu ƒe ŋusẽ nenɔ te numɔ katã. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le míado gbe ɖa míatɔ gbɔgbɔmetɔ ta. Joshua chapter Pastor 1 W. verse Kumoyi. 5 says, There shall not any man say amen. There shall not any man be able to stand before him all the days of what? His life. Ebe eŋlɔ ɖi be ame aɖeke manɔ te ɖe ŋkuwò me le wò agbe ŋkekewo katã I me o. will not fail thee nor Mía forsake thee. God will not fail our daddy tonight. míado gbe ɖe míatɔ No ta zã ya me. power of sin will stand before the word of God today. Mɔ Open ŋusẽ your mouth and ƒomevi aɖeke pray. meganɔ te No yeƒe diabolical Mawu man, ƒe ŋusẽ ƒe dɔwɔna, no Mawu ƒe diabolical nya ƒe ŋusẽ woman, ƒe dɔwɔna o. no circumstances, no disease, no sickness, Be Mawu ƒe no ŋusẽ newɔ dɔ infirmity bena will dɔléle be aɖeke able o, to stand before our daddy in the dɔléle Lord. aɖeke o, mɔxenu Our aɖeke daddy o, of in vevesese the aɖeke Lord o, tonight. agba aɖeke o, There kɔkuti shall be aɖeke o, not any mekpɔ man. mɔ, mekpɔ ŋusẽ The ahe word mɔ of na God ahe will mɔ na come míatɔ with gbɔgbɔmetɔa o. atomic power, Mawu ƒe ŋusẽ with agbadri, life-changing power. Mawu ƒe It will ŋusẽ si ke penetrate. trɔna It will nuwo penetrate. Nege ɖe yama dzi, neɖi ɖe yama dzi. In all our communities in, of the world. Talk to the Lord. Ƒo na Aƒetɔ That God will grant our GS special anointing. Mawu nesi ami tɔxɛ na míaƒe kplɔla gã, Power dziƒo to ƒe ŋusẽ be wòa the needs of akplɔ mí, be wòanyi the physical dukɔ la, needs of the people. wòanyi dukɔa le gbɔgbɔ me, wòanyi dukɔ le gota, wòanyi dukɔ le wo ɖokui si nɔnɔ me. Dziƒo ƒe ŋusẽ tɔxɛ, a ŋusẽ tɔxɛ be wòaɖe gbeƒã enya la, ke ye makpɔ ame ŋkume o. No element, no bad Jesus will be able to resist his word tonight. Eye nu si ayame ƒe ŋusẽ aɖeke mekpɔ mɔ anɔ te nya wòtrɔ yɔ o. The captive free. Nu enya nenɔ nus e e ŋusẽ nenɔ nya la me wòawɔ aboyomeawo ame si ko le babla te ablɔɖeviwoe. Wherever you are, Nɔ gbedoɖa dzi afi sia afi si ke nèle la, nɔ gbedoɖa dzi. allow anything to distract your attention. Naneke megava ɖe wò susu dzo ɖa o. While you are praying, Ne wòle gbe dom ɖa la, chapter 2, chapter 3, Joshua chapter 3, Yosua ƒe agbalẽ ta etɔ̃lia, kpukpui adre la, kpukpui adrelia, ele gblɔ be gblɔ bena, eye Yehowa gblɔ na Yosua bena, madze gɔme egbea ade asi gã ɖoɖo me wò le Israel blibo la ŋkume. Eye nàdze si ale si menɔ kple Mose la, nenema ke manɔ kpli wò hã. All the communities of the world. Here in Alpha location, Le Togo teƒe sia la, here in Asia, here in le Europe, regionwo me la, here in Nigeria, le dufia sia Togo be dufia me la, Mawu ne to kplɔla gã dzi eye wòawɔ ŋusẽdɔwo, ŋusẽdɔwo neva eme. his servant. Mawu ne do yeƒe This day, dɔla ɖe dzi tonight, be wòtrɔ ya wòtrɔ ya. sanctify his servant. Mawu ne do yeƒe dɔla ɖe dzi. That he speaks Enya si ke wòagblɔ la, Mawu ne kɔ eŋuti to the earth. He will not fall to the ground. eye mage ɖe anyigba ƒuƒu dzi o. God will be with him. Mawu nenɔ gba kple yama, nenɔ gba kple be nu Oil, eye ame sisi yeye, fresh unction. ame sisi yeye, ŋusẽ yeye Servant of the Lord tonight. nenɔ God Almighty will not fail to magnify him before the eyes of everyone in the nation and beyond. In the nation le le dukɔ Togonyigba dzi eye dukɔ bubuwo me la, Mawu ne ka asi amewo ŋuti. 4, verse 40 says, Oh, Yosua ƒe agbalẽ ta ene la, the Lord kpukpui wuiene agbemagbe la, Yehowa in the sight do of all Israel kɔkɔ Yosua le Israel blibo la ŋkume eye wovɔ̃e le eƒe agbeŋkekewo katã me abe ale si wovɔ̃ Mose ene. Every form of familiarity, Míado gbe ɖa bena ɖe form of familiarity. nɔnɔme ɖe sia ɖe si ke nɔnɔme eh, amegbetɔ ƒe mamadoame la bena nɔnɔmewo katã ne ɖe ɖa bena mi Mawu nya megama do mí o, megama do míaƒe gbɔgbɔ o, megama do míaƒe luʋɔ o, megama do mía Mawu ƒe amea megama do mí o. Do gbe ɖa. Mawu le ɖo to le gbedodoɖa me. Mina be gbedodoɖa ƒe ɣliwo wòanɔ ɖiɖi le afi sia afi. Mina be gbedodoɖa wòanɔ ɖiɖi le afi sia afi. Yes, pray. Do gbe ɖa. Second Chronicles. Kronika ƒe agbalẽ 20, evelia says, Ta They arose 20 early in the kpokpoe morning and blaevea went forth, eye wòfɔ ŋdi and kae went forth heho ɖo into ta the wilderness of Tekoa. Tekoa And as gbedzi. they went forth, Esi woho la, Josaphat too Yosafat tsitre ɖi gblɔ bena, me, O miɖo Judah, tom, mi Yuda and ye kple inhabitants Yerusalemtɔwo. of Jerusalem. Ne Believe miexɔ in the Yehowa Lord your mia Mawu dzi se God, la, so shall ekema ye be established. mianɔ te. Eye Believe, ne miexɔ yeƒe believe nyagblɔɖilawo in his dzi prophets, se la, so shall ye ekema prosper. adze dzi na Say, mi. Lord, Gblɔ be I believe. Aƒetɔ, mexɔe se. Lord, I believe. Aƒetɔ, mexɔe se. I believe in the Lord my Mexɔ God. nye Mawua I dzi se. believe his prophets. Mexɔ yeƒe nyagblɔɖila dzi se. Miracle is coming. Nukunu And le let me mɔ dzi gbɔna. afraid. Every yoke, every long standing problem today is going. Nukunu le mɔ dzi gbɔna. Be not afraid. Mègavɔ̃ o. Only believe. In Jesus' Le name, Yesu we ƒe are kɔme míedo gbe ɖa le. prayed. In Jesus' Le name, Yesu ƒe we are kɔme míedo gbe ɖa le. Father, we thank you. Fofo míede akpe Even na wò. before we call upon you, we know you have Eye heard us already. míenyae be Come nèle mía in your dome glory xoxo. and magnify yourself Eye in kɔ wò our ŋkɔ gathering, ŋuti the Lord, tonight to in mía tɔ dzi Jesus' le Yesu name. ƒe ŋkɔme. Everything we are going to do here, Aƒetɔ come nu and sia nu si magnify ke yourself. míedawɔ le Have teƒe your sia way va this kɔ wò ŋkɔ evening ŋuti, and va xɔ do ŋkɔ na nu that sia which nu. you have promised your people Wɔ nu in si ke be ŋugbe Jesus' nèdo na wò name. dukɔ la le Yesu We ƒe cover ŋkɔme. everywhere with the blood of Mí Jesus. mí In Yesu ƒe Jesus' ʋua mighty netsɔ name, teƒe we sia are le Yesu ƒe ŋkɔme. prayed. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Hallelujah. Aleluya. Amen. Hallelujah. Amen. The presence of the Lord is here. And I'm happy that you are here to celebrate, to praise the name of the Lord Most High, the one that lives forever and ever, the one that sees the end from the beginning. We have seen it that you will receive full redemption even tonight. And it is so in the name of Jesus Christ. Amen. Be rest assured, the power of God is here. God in heaven is here within us. And the man of God is here. My daddy, my daddy, you will receive your blessing. So we join our brethren in Ghana for this worship. Hallelujah. Amen. You are Alpha and Omega. We worship our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. The sick will be healed. The sick will be healed. own testimony, you can go to my left hand side. The opportunity will be given to you to share your testimony. Hallelujah. I say your love is so great, Your love is so great. full and precious, I'm precious. in my soul. In my soul. Any destruction, Every I will destruction. sing of your praises. I sing your praises. I will never be denied. You mean so much to me, Jesus. No one like I you. say your love is so great, Your love is so great. merciful and gracious. You redeem my soul from any destruction. I will sing of your praises. Joyfully, joyfully, we are going up. Dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up. We come into His presence with joy. We are joyful. Joyfully, joyfully, we are going, going up. We are joyful. Joyfully, joyfully, we are going up. Come into His presence with joy. We are joyful. We going up. Joyfully, joyfully, we are going up. We dedicate our hearts to the Lord. Praise the Lord. Is that a much global hallelujah you can give? I say, Praise the Lord. You are in for a miracle. The Lord will locate you where you are there in Jesus' name. And amen. I'm reading from Isaiah chapter 45 and in verse 22. Look unto me and be ye saved, all the ends of the earth. For I am God, and there is none else. The Lord said, Look unto him. Aƒetɔ be It's a commandment. And as you look unto him, and as I look yɔm, unto him, yɔm, all over the world, yɔm. the Lord said, Gbedeasi wo nye. Eye aƒetɔ mi mi dukɔ katã ne yɔm The be north, maɖe mi the east, le west, the south. Yetoɖoƒetɔwo, If you look any of these cardinal points, anyiehetɔwo, all over the dziehetɔwo, world, we will look up unto ɣedzeƒetɔwo, God the ame Savior. sia ame ne yɔ Yehowa eye wòakpɔ And not ɖeɖe. only that, salvation from sicknesses, Míakpɔ xɔxɔ salvation tso from satanic affliction, dɔléle si me, míakpɔ xɔxɔ tso abosanu ƒe fuwɔame si me, and salvation dɔ from all social míakpɔ xɔxɔ maladies. tso Tonight, fukpekpe si me. Wetrɔ ya aƒetɔ aɖe shall mí. we rise up together and say, Lord, Ɖe na I'm looking míatsi up te ɖe unto dzu you. eye míagblɔ be aƒetɔ nye ŋku le dziwò If va na va xɔ nam. seem fine, there are other problems you need to be saved for. Open your mouth and say, Lord, Wò nu eye nagblɔ be aƒetɔ meva save me gbɔ tonight. xɔ nam wòtrɔ ya. Let's open our mouth and pray. Mina míahu nu wòtrɔ ya Tonight. eye míaƒo nu Will save. eye Aƒetɔ axɔ na mí. In Jesus' mighty name, Le Yesu ƒe ŋkɔ sesia me míedo gbe ɖa le. the Lord confirmed the word of his servant. Aƒetɔ ɖo kpe yeƒe subɔla ƒe His messenger. nya la dzi Who want to pray eye do kpe yeƒe amedɔdɔ ƒe in the mouth of his nuƒoƒo servant dzi. tonight. Mawu míado gbe ɖa be Mawu neɖo kpe yeƒe subɔla ƒe nya dzi wòtrɔ ya. For him. Ɖe míado gbe ɖa ɖe Open ta. your mouth and pray Wo and say, nu Lord, eye míado confirm gbe your ɖa word. eye míagblɔ Aƒetɔ ɖo kpo nya la dzi. Confirm your words Ɖo kpo nya la dzi in the mouth of your messenger. le wò subɔla ƒe nu me. Mighty name we pray. Le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Míatɔ mí dzi míada akpe na wò ɖe ŋkeke sia ta. We started on Thursday, and here we are Eye now. míedze gɔme braɖagbe. Lord, Eye I egbea pray míele ŋkeke atɔ̃lia míedo gbe ɖa be dziƒo ne ʋu. Your riches of heaven upon everyone in Jesus' Eye name. bena wò All over the globe where we ŋusẽ are wò listening to you ŋutikɔkɔe ne dza ɖe ame sia ame dzi le Yesu ƒe ŋkɔme. Ame si ko le yaba le wo dzi eye ame si ko le woƒe aƒemewo le kɔnɛte la, Aƒetɔ ame aɖeke megato le wò nukunua me o wòtrɔ ya o. Ame aɖeke megato le wò xɔkpɔkpɔa me o le wòtrɔ ya le Yesu ƒe ŋkɔme. Ame si ko le teƒe dzidziwo la, míedo gbe ɖa be nu si ko le dzɔdzɔm le Togo la nedzɔ le afi ma hã. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Another global amen. Menam dutoƒo ƒe amen. Right. Enyo. Up your singing leaflet. Turn to page 3. Míatsɔ míaƒe hatsigba la. Found a resting place, not in the vice nor creed. I trust the ever living one, his wounds for me shall plead. And not for me that Jesus saves. This ends my fear and doubt. As sinful soul, I come to him. He will never cast me out. My heart is leaning on the word, the written word of God. Salvation by my Savior's name, salvation through his blood. My great physician healed the sick. The lost he came to save. For me his precious blood is shed. For me his life he gave. I need no other argument. I need no other plea. It is enough that Jesus died and that he died for me. My faith has found a resting place, not in device nor creed. I trust the ever-living one, His wounds for me shall bleed. I need no other argument. I need no other plea. I want to hear a bigger amen. Mase wo amen gã. The Lord is good Wetrɔ today. yae nye I want us ezã to look at the bubu word of God before we Mawu mɔ pray. ƒe nya hafi Isaiah míado gbe chapter ɖa. 53, verse 4 and verse Yesaya 5. ƒe agbalẽ ta 43 I'll read verse 4. kpukpui enelia. Surely he hath bore our grief and carried our sorrows. Yet we did esteem him speaking, smitten of God, and afflicted. Verse 5. But he was Es- wounded for our transgression, Yesaya ƒe he agbalẽ was ta bruised blatɔ̃ for our vɔ iniquities. etɔ̃ The kpukpui enelia. chastisement of our Ke peace ya tsɔ was míaƒe upon dɔlélewo him, de ta míaƒe vevesesewo ta and with his te stripes evɔ wònye míawo míebu ame siwo he to na ame I si want Mawu us at ƒo this time eye to wowɔ rise up on our funyafunya ene feet hafi. as we Ke pray together ede because abi the Lord enu le is míaƒe here. dzidadawo ta. Remember, Mawu le total teƒe sia redemption for be all through Christ. This is dutoƒomɔnya going to kaka be bring ta the nye nye God's plan for ɖeɖekpɔkpɔ you. I blibo want us na to amewo begin to katã worship the to name of the Lord Kristo dzi. because every negative Mikafu thing in Aƒetɔ your ƒe life ŋkɔ will be turned elabena down tonight. nu sia nu si Because ke the Lord is ŋgbegblẽ le here. wò At agbe this me la time, the atrɔ. power of the Lord will descend. Aƒetɔ The ƒe power ŋusẽ of the aɖi Lord le will teƒe visit sia. you. Mawu ƒe The ŋusẽ grace asrã of wò the kpɔ. Lord is here Mawu ƒe because ameveve le there is teƒe the sia. anointing that breaks the yoke Elabe breaks ame down. sisi si ke We gba come to bless kɔkutia the le name of the teƒe Lord. sia. We come Mikafu to worship Aƒetɔ the ƒe name of the ŋkɔ. Lord. Mikafu We Aƒetɔ ƒe come to ŋkɔ. exalt the name of the Mido Lord. Aƒetɔ ƒe ŋkɔ ɖe dzi. This is a global crusade. Esiae nye And you are dutoƒomɔnya not going kaka back gã. home the same Míemayi way ɖe you aƒe me came. abe ale si ke There míeva is o. total redemption for you, Vovokpɔkpɔ blibo for asu the asiwò. adults, for the children, Na for ɖeviwo, the youth. na amegãwo The ho, Lord na is sɔhɛwo touching la, you Mawu in a aka asi mia miraculous ŋuti way. In a ŋkunutɔe. glorious way tonight. Aka asi Because mia ŋuti the ŋkunutɔe blessing of wòtrɔ the ya Lord is here. elabe I Mawu want ƒe us to bless the name of the Lord yayra le because teƒe sia. it is a full Míekafu package Aƒetɔ for you. elabena Those one edzra on yayra Facebook, ƒe those akpo one ɖo na on wò. YouTube, Ame si ke those le one YouTube dzi, anywhere you are, ame you si are ke le connected by Facebook the dzi o grace la, of God. afi sia afi In si ke mi le fact, there is kɔnɛte le total to Mawu ƒe ameve me deliverance. la, Because miakpɔ gome le today katsotso is a blibo total me. redemption. Elabe And the wòtrɔ Lord ya is la, here. The Lord ɖeɖekpɔkpɔ is going blibo to asu visit mia you. si. Bless Wòtrɔ the ya name of the Lord. Aƒetɔ ava srã Worship mi the name kpɔ. of the Lord. Mikafu Aƒetɔ ƒe Because ŋkɔ, mido every Aƒetɔ ƒe negative ŋkɔ ɖe dzi. agendas of the devil Elabena against your family, Abosanu ƒe against the youth, agbalẽ sia against the agbalẽ si ke adults, woŋlɔ ɖe viwo against ŋuti, the children, eŋlɔ ɖe in fact, ƒomewoa against the ŋuti, ministers, eŋlɔ the ɖe Lord is bringing them sɔhɛwo down. ŋuti, I eŋlɔ want ɖe you to call tsitsiawo upon the ŋuti, name of the eŋlɔ Lord. ɖe wo subɔsubɔ Remember ŋuti where la, we wo read, katã dome the la Lord gblẽ. have died Ɖo for ŋku you. edzi, Aƒetɔa The ku ɖe redemption tawò. of Christ is that Kristo he will ƒe take away xɔxɔkpɔkpɔa every sorrow. ana be The wòaɖe Lord is going to give fukpekpe you ɖe rest. sia ɖe ɖa. Whatever you have, Afi sia afi whatever si the ke nèle, challenge, afi sia afi tonight is si ke tonight. Because aɖikawo le our la, God is here. wòtrɔ ya nye The wòtrɔ ya. Redeemer is here. Míaƒe He is Mawua going le to teƒe deliver sia, you. míaƒe Ɖela Call le upon the teƒe name of the sia Lord aɖe because wò. this Yɔ is Aƒetɔ a ƒe global ŋkɔ crusade. elabe You gbea cannot just go home ye nye without receiving dutoƒomɔnya from the Lord. kaka eye mayi Today, my aƒe me brethren, ke maxɔ call naneke upon the tso name of the Aƒetɔa Lord. The gbɔ. Bible said, Yɔ verse 1 Aƒetɔa says, eye Biblia whatsoever bena we bind on earth, afi it is sia bind in fi heaven. That nu means sia nu that si the ke same míabla le you, anyigba dzi la nɔ babla le you will bind dziƒo that thing. Because our Savior is elabena here. míaƒe Because Ɖela le our teƒe Redeemer sia, is here. míaƒe Xɔla le Because teƒe He's here sia. to deliver you. Ele va And the Lord teƒe will sia be deliver yeaɖe you. wò. Míaƒe Mawu aɖe wò. Remember, I said Ɖo ŋku it edzi. is a full package. Megblɔ be yayra ƒe akpete bli It's a gã full ɖe wòda package xɔ. for you. Yayra ƒe akpete Salvation is here tonight. gã Deliverance is enudaɖo here akpetea tonight. na wò. The Xɔxɔkpɔkpɔ le anointing of the teƒe Lord is sia. here tonight. Katsutsu le The teƒe came sia to bear your burden. eye ame sisi si The ke gba came to kɔkutsi bear le your teƒe sorrow. sia. In Eva fact, be the Lord yeatsu came so ka that wò. Eva be every of yeaɖe your wò burdens luʋɔ tonight, eye you will wò put them down here. e, You will aboyomenɔnɔ, drop it wò there and agba say, ɖe Lord, sia I ɖe am not going back wòtrɔ home ya la with aɖe this ɖa. suffering. Gblɔ be Aƒetɔ nye mayi Cast them aƒeme down. kple nye vevesese sia Cast o. that burden down. Aƒetɔ ɖe agba ma le Call upon dzinye, the ɖe name of the xaxa ma Lord ɖe dzinye. because Yɔ you are Aƒetɔ ƒe going to ŋkɔ. be free. Nya wò le akpɔ The Lord will katsotso. touch you. Wòle Put dɔ that lém burden ya before the Aƒetɔ la Lord. ka asi ŋuti o. Yɔ Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Globally, Anywhere you are, Afi sia afi si ke mi le la, mi le kɔnɛte la, le Togo la, Mawu le teƒe sia, atsu ka o, aɖe o. that affliction no Vevesese ma si ke le wò ŋutilã me la, megale kpɔ more. geke o. Back home with that. Eye magayi ɖe aƒeme gba kple wò vevesese mawo keke o. Let's pray for Yɔ the Aƒetɔ be children ŋkɔ. that there will be deliverance. Ah, do gbe ɖa ɖeviwo ta, wola kpɔ katsotso. Mi do gbe ɖa ɖe sɔhɛwo ta, Of people eye mi do gbe ɖa ɖe wo ta woakpɔ katsotso. Eye amegbetɔ ƒomevi ɖe sia ɖe la, we need to have mi do gbe ɖe wo ta. Eye dutoƒomɔnyakaka sia me la, mi la kpɔ ɖeɖe blibo, ɖeɖekpɔkpɔ blibo asu mía si. arise in your fullness. Aƒetɔ, Lord, arise in your power. Aƒetɔ ɖe wo ŋusẽ ɖe go. Aƒetɔ ɖe wo asi sesẽ ɖe go. Aƒetɔ ɖe wo ŋusẽ ɖe go. Of this crusade, Eye le dutoƒo mɔnyakaka sia ƒe yiwo la, Aƒetɔ ɖe wo ŋusẽ ɖe go. Aƒe, Aƒetɔ la netrɔ nu si ke nye akpasaga, netrɔe, netrɔe le wò agbe me, neɖe ɖa le wò agbe me. Aƒetɔ tsu ka wò ŋusẽa le mía dome wòtrɔ ya. Aƒetɔ tsu ka wò ame sisia le dutoƒomɔnyakaka gã sia me le Togo wòtrɔ ya le Yesu be ŋkɔ me. Yɔ Aƒetɔ be ŋkɔ. Ne esime ke wole gbe dom ɖa wòtrɔ ya la, míado gbe ɖa ɖe míatɔ gbɔgbɔmetɔ ta. Mawu ƒe asi sesẽa nenɔ eya dzi. ordinarily Mawu nezẽ ŋusẽtɔe, ne yɔe, ne zẽ wo eye wòtrɔ ya la, Mawu ƒe asi day that the Lord be will see nenɔ eya ma dzi. and you are always rising and falling. That thing is always pulling you down. Tonight, Wòtrɔ ya, drop it at the feet of Jesus. Because wo agba wo vevesese ɖe sia ɖe la tsɔ ɖo Yesu ƒe afɔ te. Eva be yeatsu ka o, eva be yeaɖe o. that challenge, Magayi aƒeme gba kple without difficulties, aɖikawo ke o, mayi aƒeme gba kple you don't need to go back eh, nuƒo ƒe kɔkuti ke o, mayi aƒeme gba kple vevesesewo ke o, mayi aƒeme gba kple vevesese ƒe kɔkuti o, mayi aƒeme gba kple agba mawo, ba, eƒome, touch ƒome ƒe babla mawo ke o. touch everyone. Aƒetɔ ɖe nu sia nu ɖa, Here, ɖe nu sia nu ɖa. Ame sia ame le dutoƒomɔnya si ke le kpɔ gome dutoƒomɔnyakaka sia mea, Aƒetɔ netsu ka be ŋusẽ le teƒe sia teƒe le yava le wo dzi la, Mawu neka asi amewo ŋuti. Wòle aƒewò mea, le sukukpa mea, le tsɔtsikpa mea, fi ke ne yi o. Aƒetɔ le kpli wò elabena eɖiɖi va le dutoƒomɔnyakaka sia me be yeayra wò. eyes of the Lord is over. Eye Mawu ƒe ŋusẽ le dɔ wɔm be yeatsu ka wò, yeaɖe wò. Mawu Biblia be va gbɔnye, Yehowa be va gbɔnye gba kple wò agbawo I will give eye mana wò gbɔɖeme. rest for you tonight. Gbɔɖeme li na wò trɔ ya, katsutsu li na wò trɔ ya. Bless the name of the Lord. Kafu Aƒetɔ be ŋkɔ. The Son therefore shall make thee free. You shall be free. Ebe indeed. ne vi la wɔ mi ablɔɖevia, mianye ablɔɖeviwo vavã. In Jesus' name. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Father, we thank you tonight. Fofo míeda akpe na wò trɔ ya, míekafu wò ŋkɔ wò trɔ ya, míenya be nèle teƒe sia wò trɔ ya. Medo gbe ɖa Deliverance. bena kakutsutsu blibo la su mía si le Yesu be ŋkɔ me. Lord, release your anointing. Aƒetɔ tso ka wò ame sisia, ame sisi ke gba kɔkutsiwo la le ƒome sia ƒome la, na be wòaɖe yi le Yesu be ŋkɔ me. Na yra mi wò trɔ ya Aƒetɔ, zã wò subɔla wòafia mi nu wò trɔ ya le Yesu be ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. God Amen. bless you. Mawu ne yra mi. You're all welcome tonight. Miawoe zɔ wò trɔ ya. This fifth day Na le ŋkeke atɔ̃lia me le ɖeɖekpɔkpɔ blibo na amewo katã to Kristoa dzi ƒe dutoƒomɔnyakaka me. doing. Míeda akpe na Mawu le nu sia nu si ke Mawu le wɔ esime ke míetɔ Tonight will ɖoɖo sia dzi eye wòtrɔ ya la mato vo station from eye God tonight in dziƒo ƒe amesrasra kpɔ la ve eme le Yesu be ŋkɔ me. Thank God for our Father in the Lord. Míada akpe na Mawu ɖe Using tonight, he has equally míatɔ prepared gbɔgbɔmetɔ me. ta. Mawu le eya ma zãm ɖe mía ta eye wòtrɔ ya ato edzi ayra mí eye mexɔe se bena Just sit down and hear the word of God. The Lord ne mienɔ anyi le mawunya sem la, Mawu la yra ame sia ame le Yesu be ŋkɔ me. we will want to inform us that Miye miana mianya be ɖoɖo sia Continues tomorrow. egale dzi yim sɔ. It is the grand finale of Eye the tsɔ la program mi la tomorrow wɔ by ɖoɖo 5. e wetrɔ ganea mía mía ayi dzi. So we know you are clapping. God Eye bless ne le you. da ƒo asi kpe la ƒo asi kpe Mawu ne yra o. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. And so Eya ta you will have to carry everything, every problem, bring it here eye and believe God. kuxi God ɖe will sia ɖe la, do agba it ɖe in sia ɖe His la, name. tsɔewo katã va eye Mawu And atu ka wò le Yesu ƒe tomorrow ŋkɔ me. too, Eye by tsɔ hã 3 p.m., we have lunch hour with Jesus. mi la And aɖu nu kple today was Yesu gatɔ̃ wonderful. me le Those who were Nigeria. there had wonderful Eye stories to Togo tell. fie la, míele nu xlɔ̃m And mia dometɔ tomorrow ɖe too, sia ɖe just come be at 3 etsɔ la p.m. ɖoɖoa le We ye shall be dzi having that eye le tsɔtsikpawo program. me It is tsɔ those ɖoɖoa who le are ye giving dzi. their lives to Eya Christ ta míele nu xlɔ̃m mia right from the dometɔ ɖe first sia day ɖe be of this miava, day miava, miava, till migawɔ kuvia megawɔ mi o, miva yesterday. eye ne And those who agba are also going agba to ɖe give le their mia dzi lives to kuxia le Christ mia dzi tonight, la, because we believe that míexɔe se bena many will be Aƒetɔ la saved ɖe agba tonight. ɖe sia ɖe ɖa le mia Tomorrow dzi le by 3 Yesu ƒe p.m., ŋkɔ me. let's Eya ta join mia our ame hands. kpekpewo, miaƒe ame We kpekpewo la, also mido have ŋusẽ wo hã be woakpɔ gome le banquet dutoƒomɔnya which is kaka coming sia up me. Míegblɔ na mi tsɔ va yi bena Sunday, Yesu ɖiɖi ɖe this Togo next eye ele coming sa week ɖim Sunday, le tsɔtsikpa ɖe and sia ɖe me, aƒe ɖe by sia ɖe me, 3 p.m. e, that region ɖe sia ɖe is me, le ame sorry, that sia ame banquet ƒe is going aƒe to me, take place, afi sia afi and si that, ke that amegbe banquet le kɔnɛte le eye will wòle also be kpɔ gome le for those dutoƒomɔnya kaka ɖe ame esime ke miele banquet. eto dzi. We Eya also ta want to gbedoɖa ƒe tell yiyi us me that míele ya Togo la, this night Mawu míado gbe ɖa we be Mawu ƒe have ame veve wòava asi special wòa anɔ people mia ame who are sia ame dzi, attending ƒome this sia crusade. ƒome dzi elabe yi si ke mi míele la yi ya dze vɔ̃ eye Yehowa koe axɔ na mí. Yesu koe ate ŋu atsu ka mí. Yesu They koe ate think ŋu aɖe mí. Professor Eya ta Education mègatsɔ and wò agba yi ame ɖeke gbɔ o, mègatsɔ wò kuxia yi ɖe ame ɖeke gbɔ o, we ke also tsɔ wò have kuxia Mrs. ɖo Raphael Adjoa, Yesu ƒe ŋkume. Tsɔ wò High Court kuxia Judge na and Yesu. Bayelsa Gblɔ wò State kuxi, wò Judiciary. dzi, wò dzimedidinyawo na Yesu eye We also Yesu have ahu from agbo WW Fakidona, na wò le member Yesu ƒe assistant ŋkɔ me. registrar, Eye le Niger Togo la, Delta míetsɔ University, nɔmbawo tsɔ ɖo anyi le former Togo. chairman Ne ɖaseɖiɖi le mia si la, of ɖewohĩ wose mawunya le radio dzi wodzi be and we yeayɔ also ne want nàɖi to ɖase la, nàyɔ welcome nɔmba sia dzi Asamu 99 Kemba. ame eve 36 75 90 27 34 87. From Nigeria, Magbaneyɔ nɔmbawo ke Pastor 99 ame eve 99 99 36 75 90 27 Dr. Stephen 34 Timi Kalama, Apostle 87. Glory Vine Le dutoƒomɔnya Pastor, kaka sia me wò si ke se se mawunya yava le wo have dzi la, the ayɔ wives nɔmba of siawo dzi our eye state nàtsɔ wò overseers have been ɖaseɖiɖiawo arrived. va. Ke wò si ke wokpe le And tsɔtsikpa me just la, na wò ŋkɔ, end of nàna wò nɔmba eye megbea woayɔ wò. Ele nɔ be le dzimetɔtrɔ megbe la, blessing wòɖo la yi we edzi forgot kple to Yesu. join them with their husbands Atsi when kple they are Yesu eye to awo nu kple Yesu acknowledge eye their afɔɖeɖewo le nusɔsrɔ̃wo le woɖo la wɔ kpakple wò please bena nàte mothers ŋu from atsi le the gbɔgbɔ me bena house nànya ale si ke so nàzɔ able kpakple to Yesu rise up alo. and be recognized. God bless you, ma. God bless you. Mawu We neyra also miawo have katã, Mawu neyra our ame state, sia our ame, region ame sia overseers ame eye ame kpekpe sia ame from kpekpewo si ke míekpe, Bayelsa State míekpe le here, tsɔtsikpawo me, míekpe, seven of míekpe le them aƒomea, are all míele here do wòe with zɔ their na mi wives. loo, minɔ anyi God bless miavo you. eye mile nɔviwo dome ye minɔ anyi ne miavo. We want Mawu to neyra wò. welcome right now our guest music minister, Cake Azɔ Adjoa. míakpe míaƒe hadzila si ke míekpe be wòava kplɔ mí le dutoƒomɔnya kaka mea, be wòakplɔ mí le hadzidzi. Few days in God's presence. We've seen God move in signs and wonders and miracles, and we believe Him to do it again today as we worship Him in spirit and in truth. And thank you, Pastor Kamui, for again the great privilege of being here with you in this great global gospel crusade with the theme, Full Redemption for All through Christ. God is at work and He's preparing for Himself a glorious bride for His Son, Jesus Christ, our bridegroom King. And our prayer is that every single one of us will be a part of this glorious bride. dressed in royal wedding garments of the purest white. And our bridegroom is coming at any moment. And so we must be ready. So we say to you, Jesus, our beloved bridegroom king, hallelujah, Maranatha, our Lord, come. Hallelujah, Maranatha. Hallelujah, Maranatha, praise my Jesus. Hallelujah, Maranatha, praise the Lord. Hallelujah, Maranatha, praise my Jesus. Hallelujah, Maranatha, praise the Lord. Lift your hands and let his healing Thus says the high, exalted one, who lives forever and whose name is holy. I dwell on a high and holy place, but also with the humble of spirit. I will revive the fainting heart. I will restore the spirit of the broken. I long to renew you in my love and comfort you and give you my peace. I will restore the spirit of the broken. Yes, I long to renew you in my love and comfort you and give you my peace. I will comfort you. Lord, thank you that when we are filled with your peace, we can then become instruments of your peace, through which you can minister healing and wholeness to all the world. Make us instruments of your peace. Lord, make us instruments of your peace. And now we bring you Choir from the Nations. No one to hold, been abandoned with no place to go, wounded and wanting, such desperate times, cold bitter tears are filling your eyes. So get a glimpse of Jesus, for he's right there with you. He knows just what you need. When life gets broken and you're in despair, you carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength, and there is nothing you have lost that He can replace. how you make it through the day. Weeks turn to years, time's passing you by, but you're still holding on to the house and the wife. Healing waters, heal our troubled soul. Oh, heal our troubled souls. Jesus, sweet Jesus, who cleanse and make us whole. When life gets broken, when you're in despair, carry your burden. When it's too much to bear, it's down in the valley where He'll give you strength. And there is nothing you have lost that He can replace. He'll help you start all over again. When life gets broken, help you start all over again. When life gets broken, help you start all over again. When life gets broken. The God that I serve cannot fail me. And I know that my God is around. When the time comes to stand on what He told me, no better foundation can be found. I know That's the kind of God that I serve. That's the kind of God that I serve. He is there when you need Him, so you can stand upon His word. That's the kind of God that I serve. I don't know the kind of God that you are serving, but I know that my God is alive, and He loves you no matter how you're living. He'll give you a brand new life. I know That's the kind of God that I serve. That's the kind of God that I serve. He is there when you need Him, so you can stand upon His word. That's the kind of God that I serve. He Praise the Lord. Praise the Lord. This night is going to be a wonderful night. Kafukafu na Mawu trɔ ya anye zã tɔxɛ tɔxɛ. We would like to share with you. Na e ɖaseɖi le mía si mi ye míama agba kple mi. Please, all our ministers and professionals and Christian workers, tomorrow morning is the grand finale of your conference. And so by 6:45 in the morning, don't forget to come around and there will be a summarizer. Ame si ke wole kpɔ gome le bɔbɔm le Nigeria ƒe nya gblɔm wole. Azɔ míase ɖaseɖiɖi aɖewo. We please want the brethren to come out to share their testimonies and just listen attentively. I believe God that as God has done it for them, He will definitely do yours for you in Jesus' name. Mawu si ke wɔe na wo la Are you wɔe na wo expecting hã. God to do something for Ɖe you? wole mɔkpɔkpɔ me be Mawu la wɔ nane na woa? Our time is going. Tafla tse mi va wɔe And kabakaba we believe that God will elabe do that for míaƒe you ga in me le Jesus' name. yiyim vɔ. Eye Mawu awɔe ne miawo hã le Yesu be ŋkɔ me míase ɖaseɖila Praise the Lord. gbãtɔ woakafu Aƒetɔ. Praise the Lord. Míakafu Aƒetɔ. Brethren, praise the Lord. Nɔviwo kafukafu ne Aƒetɔ. I'm Dr. Elizabeth Phillips. I'm a medical doctor. Tonight we have Wisdom Patrick Kubo, and this is his aunt presenting him. He has had undescended testicles for the past 8 years. Undescended testicle on the right side. It's a condition that happens when an individual's testis or testicle refuses to descend into the scrotum, which should normally have been done before the age of 9 months after birth. But his persisted and had severe symptoms, including pain. But at the Miracle Explosion Crusade, God visited, and his aunt will share the testimony. Praise the Lord. My name is Elizabeth Bozin. By the grace of God, I'm saved. I'm from Okakagu, CFA district, Bayelsa State, South Nigeria. And I'm very glad. In fact, this is the Lord's doing, and it's marvelous in my eyes. Nɔvia This be boy here Mawu wɔ nu gã le yeƒe agbe is me. my nephew, and he has that condition. And when I knew about it, I began to get worried and pray about it, and it continued like that. But at the Lagos Crusade, Miracle Explosion Crusade, when we are hooked up in our district there, I asked him that he should obey what the pastor has said, that the GS has said you should put your hands where it's paining you and also raise up the other hand, which he did. And actually, after that, I forgot. I didn't remember to even ask him. It was just last month that the mother now called me on phone. The mother, the parent, they are resident in Rivers State. She now called me on phone that Wisdom told her that after I asked him to obey the pastor, that he did, and the pain is no more. And when I saw the boy, too, I didn't remember to ask him how far. It was just this morning I saw him, and it dawned on me to ask him to know how he was doing. He now told me that it's okay. I now checked, and it was all right. And so I said, you are a candidate for testimony. We are going out global. And that's why we are here. Praise the Lord. Praise the Lord. In addition, I've checked myself this evening, and both testes are in their sack. Put your hands together. God is great. The next testimony. Praise the Lord. Sister Abby Court has had a battle with peptic ulcer disease for the past 32 years. She has a story to tell of God's visitation. Praise the Lord. God has been wonderful to me. My name is Sister Abby Mawu Court nyɔ from dɔme ɖe nu Ekeremo region, Bayelsa ɖo State, gbɔnye. South South, Nigeria. You should get ready Hã tonight. esɔgbe You eye will be midzra mia touched by ɖokui the ɖo Lord in Jesus' zã ya me name. eye Aƒetɔ aka asi mia ŋuti le Yesu be ŋkɔ me. Míase hadzihawo. Amenuveve mate na wo. Faith that moves mountains, garments that dries fountains of blood, the storm obedient to his word, and great faith that parted the Red Sea by the rod. That's what faith is. If I may touch the hem of his garment, I shall be made whole. Faith that redeems, justifies, and salvages my soul, feeding 5,000 with 5 loaves and 2 fishes. He still works wonders, delivers, and he teaches. Fill the water pot with water. Draw some out and take it to the master. That's what faith is. And I will give you the keys to the kingdom. So anything you ask, it will just come. That's what faith is. Total redemption for all through Christ. If I may touch the hem of his garment, I shall be made whole. Peace be still. And yes, it will, because the master says so. Oh, yea, of little faith. Why do you doubt when you can cast the devils out like Jesus in Gadarene's? Faith is the substance of things hoped for. So I go once more. Faith that defies all law of gravity, walking on water and making the blind see, plus raising Jairus' daughter. That's what faith is. Blind eyes, dead rise, dumb talk, a lame walk. That's what faith is. I will never go the same way I came. And after today, I will never be the same. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God did wonders day 1. And he did marvelous things day 2. And in day 3, he was dishing out his blessings. Yesterday night, God did signs and wonders. And tonight, I assure you that God will answer your prayers. Amen. You know why? Because behold, he answers. Behold, he answers. Oh, he answers. That's why there are open doors. Behold, he answers. Oh, he answers. That's why I am rejoicing. I am rejoicing. Behold, he answers. Oh, he answers. That's why there are open doors. Behold, he answers. Answer you tonight. Oh, he answers. That's why I am rejoicing. I am rejoicing. Beloved, come what may, the Lord is the one I'll look up to, because he's been my help, the one that I know in him lies my blessing, for all that he has done. They make me more to trust him, for nothing can stand against his holy name. Behold, he answers. He answers. Oh, he answers. That's why there are open doors. Behold, he answers. Oh, he answers. That's why I am rejoicing. I am rejoicing. frustrations. Fear not Goliath before you, cause he will serve is the Lion of Judah, his death resurrection. And all the blood that he shed, giving you the power and authority in his name. Hey! Yes, he answers. My God will answer. Nothing hard for God to do. Just bring your problems. He will come rescue by the heart of faith, the open heavens. There is nothing hard for God to do. Just bring your problems. He will come and rescue by the heart of faith, the open heaven. Behold, behold the answer. The Behold, behold the answer. He answers prayers. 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 I'm writing to go today. He answers prayers. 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 Your prayers have been answered. He answers prayers. They've been answered. He answers prayers. They've been He answered. answers prayers. Your prayers have been answered. Your prayers have been answered tonight. Your prayers have been answered. Problems will go today. Your prayers have been answered. Praise the Lord. Kafu kafu na Mawu. Shout hallelujah. Do ɣli sesĩe ɖe gblɔ be haleluya. That one is for us here. Okay, give me, if you want your shout, Ne ele get dzidzim attention from heaven. be Shout dziƒo hallelujah. neɖo to yi fiẽsi ya me be haleluya. Now give me a global shout. Shout Gagblɔ nam le aƒeme ɖa be haleluya. He answers prayer. Mawu And through ɖoa the prayer gbedodoɖawo of ŋuti his servants, eye aɖo he has to healed the yebe sick, subɔla ƒe opened gbedodoɖa blind eyes, made eye the deaf ana to be hear, ŋkuwo raised the aʋu dead, na ŋkuagbãtɔwo cleansed lepers, eye sent them to gbafawo la work. tso azɔ Tonight, azɔli. God Fiẽsi will ya la, answer Mawu prayer on agaɖo our behalf. gbedodoɖawo ŋuti na mi. And so I invite Eya to ta the makpe pulpit Mawu ƒe ame, the míabe evangelist pastor, who will prophesy nyanyui on our kakala yi pastor agblɔ nya ɖe Dr. míaƒe agbe dzi, W.F. Kumuyi. You're pastor, welcome, sir. dɔkitɔ, Praise the Lord. Kumoyi, haleluya. Are you tired? Ɖeɖi te mia nu ye hã. Day number 5. Egbe nye ŋkeke atɔ̃lia And the Lord eye aƒetɔ la will do awɔ nu gãwo forgettable things. nane yi maŋlɔ be kpɔ gbeɖe o le wò agbe me le Yesu ƒe ŋkɔme. Today is going to be wonderful. Egbe ya nɔ tɔxɛ ɖe ŋutɔ Wonderful in my life. le nye ŋutɔ nye agbe me. Wonderful in my life. Anɔ tɔxɛ le agbenye me. Wonderful in your life. Anɔ tɔxɛ le wò hã wò agbe me le Yesu ƒe ŋkɔme. Fofo, We thank you tonight. míede akpe nɔ ɖe fiẽsi ya ta míeyra wò ŋkɔ You're the same. elabena ale nèle tsɔ va yi la nenema ke negale gbe naganɔ tsɔ yi ɖe mavɔmavɔ Mawu ŋusẽwo katã tɔ. That changes Mawu yi ke metrɔna o. That loves his people. Mawu yi ke lɔ̃a eviawo. Who respond Mawu yi ke ɖoa to viawo ƒe gbedodoɖa míedo gbe ɖa fiẽsi ya be Mawu wɔ nu gãwo, nu nyuiwo, nu yiwo mi maŋlɔ be kpɔ gbeɖe o le míaƒe agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔme. those who are here. Ame yiwo le teƒe ya le afi si ɖe kpekpe, ame aɖeke ŋutɔ ma do go le me o. Ame yiwo le ɖo tom gaƒoƒo ya le radiowo dzi, le telewo dzi, afi sia afi le xexe kplogodoa katã me la, Mawu me do gbe ɖa be wò nukunu le agbe sia agbe me fiẽsi ya The enemy. eye nàɖu futɔa dzi na mí eye nàdo Yesu ƒe ŋkɔ ɖe dzi eye nàyra dukɔwoa le afi sia afi ale gbegbe bena womaŋlɔ be kpɔ gbeɖe o. Akpe na wo be ewɔe vɔ le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ ma dzi mido gbe ɖa le gblɔ nam le aƒea me ɖaa bena amen. Eva me. Reaches the throne of God. Amen yi ke le ɖe kaka Mawu be fiazikpuia gbɔ sesẽ ɖe amen. Eva me le agbewo me eye mawudɔlawo wɔ ɖeka kpakple amenuawo hã le gblɔ be neva me na wo loo. God bless you. Mawu ne yra mi bɔbɔ nɔ anyi faa. Was healed Nye on gakpɔtɔ redemption. le ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya dzi. Redemption. Ɖeɖekpɔkpɔ blibo, ɖeɖekpɔkpɔ nogo, ɖeɖekpɔkpɔ blibo Final kple ɖeɖekpɔkpɔ mamlɛa fiẽsi ya. I want to go Medi be on the right ma ayi ɖe mɔzɔzɔ aɖe dzi. here. Míagblɔ ko be nèle teƒe ya Redemption is over there. eye ɖeɖekpɔkpɔa le go keme dzi eye wòle be Redemption nayi kaka elabe ɖeɖekpɔkpɔa le go keme dzi for you. eye ele be nazɔ azɔli. You will walk Ele be nazɔ, azɔ, the direction azɔ of that ato mɔ yi ke dzi nàto ava kpɔ ɖeɖekpɔkpɔ wa eye nèkpɔ mɔa, nèkpɔ mɔ yiwo ta, nèkpɔ mɔtata explain to you from the word yi ke akplɔ ke tsɔ yi ɖe ɖeke be ɖeɖekpɔkpɔa me step eye you reach there. ne zɔ ɖe afɔ ɖeka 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 la ayi afi ma Tonight I'm talking to eye fiẽsi ya right míaƒo nuƒotɔ ku ɖe mɔ dzɔdzɔetɔ alo mɔ nyuitɔ yi ke mía dometɔ ɖe sia ɖe ato age ɖe ɖeɖekpɔkpɔ me. Ɖeɖekpɔkpɔa Mawu tsɔe da ɖe na ame sia ame vɔ because our elabena míaƒe Mawua metsiana meme o. Míaƒe Mawua ewɔ mía dometɔ amegbetɔwo katã Elɔ̃ ame sia ame ƒe nya gbɔ eye wòdzi be yeatsɔ ɖeɖe ana ame sia ame. Ele be míanya emɔ nyuitɔa yi ke dzi míato age ɖe ɖeɖekpɔkpɔa me. Ame aɖewo va tona mɔ gɔglɔ̃tɔa eye wonɔna mɔ ma dzi. Ema emɔ ma ɖewohĩ ate nye sɔlemedede ƒe mɔ alo ate nye wo ame ŋutɔ be dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ alo ɖeɖekpɔkpɔ yi ke wo ŋutɔ bui be yenye nyuitɔa. Vɔ emɔ ma nye mɔ baɖatɔ eye womete kena ɖe ɖeɖekpɔkpɔa nu o. Eya ta fiẽ ya ele be mía adze si ale mɔ yiwo míato adze si mɔ nyuitɔ yi akplɔ mí ayi ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ya gbɔ. Emɔ nyuitɔa, emɔtata nyuitɔ yi ke mía katã míato age ɖe ɖeɖekpɔkpɔ me. Luka ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpekpe 74. Ebe ale Yehowa Israel ƒe Mawu la gblɔ enye esi kpekpe 88. Egblɔ na mi le afi ma be eye wòna xɔxɔ xɔxɔ ƒe dzo do na mí le David eƒe dɔla ƒe me. Kpekpe 70 abe ale si woƒo nu eƒe nu yiwo katã wowɔna ewɔna abe ale yi ke wògblɔ ene eye eƒo nu ƒotɔ ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya dzi le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta tɔ̃lia me ebe abe ale si ke wògblɔ da ɖi ene le Mose ƒe agbalẽ velia me eƒo nu tɔ ku ɖe leke ƒe ɖeɖekpɔkpɔa dzi ne eva Mose ƒe agbalẽ tɔ̃lia ebe ɖe wotsɔ alẽvi la tsɔ na yi ke aku ɖe mía teƒe abe ale wogblɔ ene la eye azɔ le Mose ƒe agbalẽ enelia me ebe ne miekpɔ da ame sia ame si ke akɔ mo dzi akpɔ da la ko la akpɔ nu ka agbe ne va Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me la ebena ne miase eƒe gbe nyagblɔɖila ma ƒe gbe ele be miaɖo to yeƒe nyawo katã ebe yayra yawo katã ke ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔa dzi la woava miaƒe agbe me. Zã ya mea Mawu ado ɖe dzi eye magagblɔe ɖeke mebe ɖe nye ya ɖe nye manɔ anyi asike o la etae manye le Yesu ƒe ŋkɔ me eye eye dzi ye dzi ye dzi ye dzi eye va se ɖe nubabla xoxoa ƒe nuwuwu eye azɔa eƒo nu tɔto nyagblɔɖila dzi abe ale si ke Yehowa ƒo nu na mi ene kpekpe 71 ebe ɖeɖe tso míaƒe futɔwo ɖeɖekpɔkpɔe ma fiẽsi ya la aƒetɔ la aɖe o ame be amen ale be woaɖe mí tso míaƒe ketɔwo si me tso míaƒe ketɔwo katã si me bena o ame siwo lé fu wo la mebe ɖe enya mamlɛa mele alɔme na wo loo elabena ame siwo katã lé fu wo la ebe aƒetɔ la eɖanye le wo luʋɔ me wo dzi me wo gbɔgbɔ me la aƒetɔ la esɔgbe koko eye ma aɖe mɔ bena nanye edɔwɔnu le ame mawo futɔwo ba lɔmo le Yesu ƒe ŋkɔme. Egblɔ bena be woaɖe mi ɖeɖe tso míaƒe futɔwo kple ame siwo katã léa fu mí la si me kpikpi 72 be yeakpɔ nublanui na mía fofowo eye yeaɖo ŋku yeƒe nubabla kɔkɔe kpikpi 73 ataŋkaka si wòka na mía fofo Abraham la dzi 74 be esi ke woɖe mí tso míaƒe futɔwo si me la wòana míasubɔe kple mavɔmavɔ nenye be eva aƒetɔ la gbɔ ye eƒe ɖeɖekpɔkpɔ su asiwò fiẽ sia la O vɔvɔ̃wo katã woɖe wo ɖa le wò agbe me. Mebe vɔvɔ̃ yiwo katã nèvɔ̃na na gbɔgbɔ vɔ̃wo, èvɔ̃na na ame ame baɖabaɖawo, na hunɔwo, vɔvɔ̃ yi ke nɔna mewò. O mazi Before you reach the end of the tunnel. Ekpe e vɔvɔ̃m yiwo katã nɔ vɔvɔ̃m na etsɔ yi ke gbɔna ɖe, Mawu le ɖe wo katã ɖa le wò agbe me le fiẽsi ya, kpekpe 65lia, bena míasubɔe le kɔkɔenyenye kpakple dzɔdzɔenyenye me le míaƒe agbemeŋkekewo katã me le eƒe ŋkume. Gblɔ nam be, Amen. Enya tso Adam dzi va kɔ ɖe Xawa dzi kpakple dzidzimewo katã tso Adam dzi kaka va kɔ ɖe Xawa dzi la, kaka va kɔ ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzia, kaka va kɔ ɖe ame geɖewo dzi la, kaka tso míagblɔ ko be tso Noa, Abraham, Isak, abe Samuel, abe Mose, abe Daniel, abe Shadrach, Meshach, Abednego, ame mawo katã miakpɔ ame akpe akpe akpewo yiwo katã nɔ agbe le keke me va yi. Ame mawo katã la, ele be woanɔ agbe le dzɔdzɔenyenye kple kɔkɔenyenye me le woaƒe agbemeŋkekeawo katã me. Vɔ ame bubu kpɔtsiawo ya to vo na ame mawoa, ɖewo ya wodze anyi afɔ, woadze anyi afɔ, woadze anyi afɔ. Vɔ magblɔ na wo be fiẽsi ya agbe yeye le dze gɔme na wò. Mebe ɖe ŋusẽ yeye le va na wò le fiẽsi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me bena esi ke Mawu ana wò amenuveve aɖe ale gbegbe be àte ŋu anɔ agbe le kɔkɔenyenye kple dzɔdzɔenyenye me le eƒe ŋkume le wò agbemeŋkekewo katã me. Gblɔ na be amen. Kpekpe blaadre vɔ adelia ebe ke wò ɖevi la woayɔ wò be dziƒovitɔ la ƒe nyagblɔɖila elabena adze Aƒetɔ la ŋgɔ be nàdzra eƒe mɔwo ɖo. Kpukpui blaadre vɔ adrelia be nàna xɔxɔ ƒe nya, xɔxɔ ƒe nya, xɔxɔ, xɔxɔa ƒe nya ƒe nya, xɔxɔ ƒe nyanya le woƒe nuvɔtsɔtsɔke me. Blaadre vɔ enyilia le míaƒe Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ kple nublanuikpɔkpɔ ŋuti esime ke kekeli dze tso dziƒo ʋĩi va kpɔ mí ɖa blaadre vɔ asiekelia be wòaklẽ na ame siwo bɔbɔ nɔ viviti kple ku ƒe vɔvɔli me be wòaɖo míaƒe afɔwo ŋutifafa ƒe mɔ dzi. Ɖeɖekpɔkpɔe ya. Mebe ɖeɖekpɔkpɔe ya. Ɖeɖekpɔkpɔ blibo fika wòe ɖe hã, fiẽsi ya Mawu awɔe na wò. Ɖeɖekpɔkpɔe eli vɔ. Azɔ míaƒo nu tsɔ ku ɖe mɔ yi dzi míato, emɔ yi tata yi dzi míato, emɔ gã yi ke dzi míato, yi ke mía dometɔ ɖe kpekpe nato be míake ɖe ɖeke ƒe ɖeɖekpɔkpɔ yi ke li na ame sia ame ŋuti. Nu ame etɔ̃ yi ke míakpɔa, nu gbãtɔe nye míakpɔ nuvɔ̃tsɔtsɔke na amewo katã. Evelia, ɖekawɔwɔ kple Mawu to e, e, vovo tso dɔlélewo katã si me. Ao, dɔléle, e, e, vovo la, vovo, vovo, vovo tso dɔlélewo katã si me. Kpɔ agbo me ɖa, kpɔ ŋutilã me ɖa, kpɔ ta, ŋku, alɔwo, wo dɔléle mɔ yiwo katã le afi ma la, o esu nenema la, Aƒetɔ la ana woaƒo tagba tso le zã ya me. Elabe le Yesu ƒe ŋkɔ mea, ne míeyɔ Yesu ƒe ŋkɔ ƒo ƒotɔ ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya ŋutia, ale yi ke Kristo xe fe ɖe mía ta le Kalvari ŋutia, ɖeɖekpɔkpɔa kpakple vovo tso dɔlélewo katã si me fiẽsi ya anye fiẽsi o loo. Ye nutɔ̃lia míakpɔ Ale si ke míakpɔ ɖɔɖɔɖo to xɔse me. Míava akpa gbãtɔ yi ke nye emɔ mɔtata mɔ gãtɔ yi ke dzi míato age ɖe ɖeɖekpɔkpɔ bliboa me. Ɖeɖekpɔkpɔ yi ke le faa ɖeɖekpɔkpɔ blibo míakpɔ Marko etagbãtɔlia kpekpe wuiene Marko tagbãtɔ kpukpui wuienelia egblɔ be ke esi ke wolé Yohanes de gaxɔme megbe la, Yesu va Galilea hele gbeƒã ɖem Mawu ƒe nyanyui la bena Yesu va Galilea le ɖe gbeƒã Mawu ƒe nyanyuia nyanyuia. Kristo meƒo nuƒo to ku ɖe nya vɔ̃ ŋuti kpɔ, nya baɖa ŋuti kpɔ, nya vɔ̃ ɖe kpekpe yi ke ne sea. Yesu ƒe nyanyuia aɖɔ nuwo katã ɖo. Mawu eli kpakple mí. Ɛ ɛ ɛ ɛ nu ɛ ɛ enu baɖabaɖa ɖe kpekpe yi ke le agbewo me la, Mawu be xa akplɔ wo katã dzo le fiasia le Yesu ƒe ŋkɔme. Nyanyui, nyanyui, nyanyui fiaɖuƒea ƒe nyanyui, Mawu fiaɖuƒea ƒe nyanyuia. Ame yiwo katã hafi Kristo nava la, wole agbea le Satana ƒe fiaɖuƒe me. Wole viviti me fiaɖuƒea me. Wole dɔléle ƒe fiaɖuƒea me. Wole kplibɔkplibɔ ƒe fiaɖuƒea me. Wole ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ vevesese ƒe fiaɖuƒea me. Vɔ yi ke Yesu ebe fiafi la mevana negbe be wòawu ame alo yeafifi awu ame alo yeagblẽ ame ƒe agbe dome. Ke nye la meva. Yesu ma be yeva. Yeva be wò la nàkpɔ agbe eye nàkpɔ agbea le agbɔsɔsɔ me. Ema dza su asiwò le fiẽsi ya. Mebe ɖe ema Mawu dza wɔ nɔ fiẽsi ya la. Nu ka ne dza xɔ fiẽsi ya mahã? Agbe le agbɔsɔsɔ me ke eva hele ɖe gbeƒã, le ɖe gbeƒã, le gblɔ Mawu fiaɖuƒe la ƒe nyanyuia le fiamewo. Enyo, enyo ŋutɔ, enya kpɔ ŋutɔ. Vɔ aleke míawɔ axɔ eya age ɖe dzidzɔ ma me o, aseyetsotso ma me o, dziɖuɖukpɔkpɔ ma me, xɔxɔ ma me yi ke le Mawu fiaɖuƒea me o? Kpɔe ɖa, kpekpeame wuiatɔ̃a, egblɔe eme kɔ kitokito bena azãgbe la ɖo dzi. Ekpe wò azãgbe la ɖo dzi na wò. Mebe ɖe azãgbe la ɖo dzi na wò vɔ la, eye dzi ebe Mawu fiaɖuƒe la ɖo vɔ. Mitrɔ le miaƒe dzi me eye mixɔ nyanyui la dzi se. Nu vee le afi ya. Trɔ le dziwò me. Gbãtɔ, evelia xɔ nyanyuia dzi se. Evelia trɔ eye miaxɔ nyanyuia dzi se. Ɖo nui be mi le ƒoƒo ŋutɔ ku ɖe emɔtata yi ke dzi miato age ɖe xɔxɔkpɔkpɔ alo ɖeɖekpɔkpɔ ya me. Enya ne edzi be yeayi dɔ me eye ayi ɖe teƒe ɖea, ayi ɖe yiƒe aɖea, ehiã afɔ veawo enyo ɖeka eve ɖeka aɖafɔa ɖeka eve aɖafɔa ɖeka eve nenemae míezɔna yina ema ta nu vee le afi ya hã trɔ dzime evelia xɔe se ebe nu ve yawo la nu ve yawoa eye míatsɔ zɔ mɔa ne ele ɖe zɔ le yi ŋkɔ kple nu ve yawoa ne ele zɔ mɔ kpakple nu ve yawoa ne ele yi ŋkɔ kpakple nu ve nu ve yawoa ne zɔ mɔ yi ke akplɔ ɖeɖekpɔkpɔ me dzia ɖeka eve trɔ dzime xɔe se nenye be le wɔe nenema afɔ ɖeka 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 nenemae míayi ŋkɔ ema eya ta míele ƒoƒo na mi tsɔ ku ɖe emɔ ya leke míazɔ edzi ɖo axɔ ɖeɖekpɔkpɔa fiẽsi ya ɖeɖe ma la sɔ asi o medzi be nasusu ame aɖe yi ke le teƒe aɖe yi ke wòle asi ɖo asi me yima alo le suku yima alo ele agble yima. Aɖe afɔ ɖeka eye atsɔ afɔ evelia ada ɖe ŋgbedomea. Leke wòate ŋu awɔ kaka ayi ɖe afi yim wòle o? Ame ɖewo li yiwo mesena nua gɔme o be afɔ vea ye mi hiã o atsɔ da ɖe anyi anyi aɖo anyigba o aɖo afɔ anyigba sesẽ ɖe o eye aɖe afɔ ɖeka agaɖe evelia kplɔe ɖo o. Trɔ dzime eye xɔ nyanyuia dzi se. Ame aɖewo ya woawo ya dzimetɔtrɔ menya ko gblɔna. Mitrɔ dzime, mitrɔ dzime. Afɔ ɖekae ma. Ame aɖewo tɔa he mixɔe se la, mixɔe se la, mixɔe se la. Eha afɔ ɖeka koe mae. Yesu Kristoa, ame si ke tsɔ nyanyuia va na mía, ame si ke tsɔ ɛ ɛ ɛ ɛ Mawu ƒe nya va na mía, ame si ke tsɔ mɔtatae la kplɔ mí ɖe fiaɖuƒea me ŋutia, Yesu, ame ma yi ke nye míaƒe xɔse alo Mawu fiaɖuƒe ya ƒe gɔmeɖoanyila, nye Kristo, míaƒe Ɖela, ame si ke le mía yɔm be míado go tso viviti me eye akplɔ mí ava yeƒe fiaɖuƒea me, yeƒe Mawu ŋutikɔkɔe ƒe fiaɖuƒea mea, eƒo nuƒo ku ɖe afɔ veawo ŋuti bene be yeazɔ age ɖe fiaɖuƒea me la, trɔ le dziwò me eye nàxɔ nya nyuia dzi se. Azɔ nu kae dzimetɔtrɔa? Eya ɖo yi ɖe. Mígblɔnɛ, gblɔnɛ, dzimetɔtrɔ, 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 mígblɔnɛ koe. Vɔ nu kae dzimetɔtrɔa o? Egɔme be trɔ gbugbɔ, gbugbɔ. Ese gɔmea? Enu yiwo katã Bosam tsɔ na wòa, ɖe asi le wo ŋuti nàtrɔ. Ɖe enu, mɔxenu ma yi ke le agbo me ɖa. Dzimetɔtrɔe ma. Fififi, nu vɔ̃ɖi wɔwɔ, ada se dzi, awɔ nu vɔ̃, nu mawo yiwo katã nye gli mawo le agbo me la, ɖe wo ɖa le mɔwò dzi. Nàgbe nu ɖa le nu sia nu yi ke nye viviti me nuwɔnawo gbɔ. Àgbe nu ɖa le nu vɔ̃wo katã gbɔ. Eme woyɔna be dzimetɔtrɔ. Ne mèwɔe nenema oa, eye gblɔ be, Meva la, meva, meva, meva. Oo, mate ge ɖe Mawu Fiaɖuƒea me ne metrɔ dzime o, elabe Yesu gblɔ be, Mitrɔ le miaƒe dziwo me, eye mixɔ nya nyui la dzi se. Nu kae nye dzimetɔtrɔ? Se egɔme nyuiɖe. Gbã, agbugbɔ, agbugbɔ atso nu vɔ̃ ƒe mɔa dzi. Evelia, nàtsɔ agbe adzo ɖa le nu vɔ̃ agbe vlo nɔnɔ gbɔ. Agbea yɔ kpakple nu vɔ̃ɖi wɔwɔ, agbea me yɔ kpakple enu baɖabaɖawo, ke aɖe nu baɖabaɖa mawo ɖa le agbewo me. Ŋkuwò ɖa le nu vɔ̃wo dzi, wò afɔɖeɖe maganɔ nu vɔ̃ ƒe mɔ agbe wò ŋutɔ katã. Nu sia nu yi ke nye nu vɔ̃ yi gbe tsi tre ɖe Mawu ƒe nya ŋuti ko, nu sia nu yi ke Mawu gbegbe be mègawɔ ko la, ɖe wo katã dzo, ɖe wo katã ɖa. Dzimetɔtrɔa ye ma. Dzimetɔtrɔ ɖe egɔme nye bena nu yiwo katã ewɔ ekpɔ be ewɔ nu vɔ̃ ye nu vɔ̃a na etra mɔ. Azɔ nèva Aƒetɔ la gbɔa, aɖe kuku, aɖe kuku be netsɔ wo ke ye. Ekpɔea, mate ŋu gblɔ be o, Mawu meva, Kristo va eye wòdi be yeaɖem. Vɔ nye ya, nye ya mevae. Ao, me nenema wònɛ ema o. Afi ka nètso? Nu ka nèwɔna tsã o? Agbea ƒomevi ka nènɔna tsã o? Nu kawoe nèwɔna tsã be yeagblẽ dome na wò? Nu vɔ̃wo, dzidadawo, vodadawo, nu vlowo katã. Ele be nàva aɖe kuku be Mawu netsɔ ke ye. Nu yi nàgakpɔ le dzimetɔtrɔ mea, egɔme be nàɖe, aɖe agbenɔnɔ ɖewo ɖa. Wò ŋutɔ nènya agbe yi ƒomevi nènɔna. Ènya afɔɖeɖewo katãkatãkatãkatã. Nàbe, O, eya meganyɔ o loo. Aa, nu ya menyɔ ŋutɔ kura o. Agbenɔnɔ ya matɔ te. Agbe ya agbe baɖa ye. Am, a, e, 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 agbenɔnɔ ya agbe baɖa ya, eya menyɔ o. Nu ya mele wɔna kpakple ehanyivia medzatsɔe de afɔku me ma. Nu ya menyɔ, nu ya menyɔ, nu ya dza gblẽ dome na ame alo abe o a a akpetesi ya me aha yi me nuna ya, biya ya wo me nɔ nunu ma, o me me meɖe me dza gblẽ ɖokuinye ŋutie ma. Aha, susu, edzikudodo, dɔmezidodo, efuléle. Numɔ katã ɖe me ɖe me ya tsɔ gblẽm le ɖokuinye ŋutie ma ta aɖe numawo numawo katã ɖa nuvɔ nu agbenɔnɔmɔ katã ɖa le agbo me nu yi ke gale mea ye nye be nuvɔwɔ na klẽ ɖe ati ŋuti na klẽ ɖe ati ŋuti o Yesu ku ɖe tanye mele kpɔm le ka ati titsoga ŋuti eye nye nuvɔwo nye agbevulowo nye dzidadɔ katã vitɔwo gãtɔwo katã susumetɔwo katã mewo katã ma maklẽ ɖe atitsoga la ŋuti eye azɔa natrɔ natrɔ agbewa keŋkeŋ atsɔ na Yesu dzimetɔtrɔe ma akpe nu ɖa le nu vɔ̃ yiwo katã nèwɔna gbɔ aɖe nu alɔ nu baɖabaɖawo do go ɖa le agbewo me eye nàɖe kuku ne Mawu be netsɔe be nu vɔ̃ ke ye eye nàɖe agbe vlo nɔnɔwo ɖa le agbenɔnɔwo me eye nàtsɔ nu vɔ̃ aklã ɖe ati ŋuti eye nàtrɔ ɖe aƒetɔ la ŋuti keŋkeŋ nàtrɔ ɖokuiwò ɖe aƒetɔ la ŋuti blibo keŋkeŋ manya afa kple afa o agblɔ na aƒetɔ be ɖe numɔ yiwo katã la megbe nu le wo gbɔ agbenɔnɔmɔ katã megbe nu le wo gbɔ megbe nu le wo gbɔ azɔ aƒetɔ meva gbɔ o medo gbe ɖa mele ɖe kuku na o aƒetɔ xɔ nam aƒetɔ la xɔ na o eye azɔ na xɔ aƒetɔa dzi se azɔ na do dzi ɖe nu elabe eya nye ame si ke do nugbea ebe trɔ le dziwò me eye naxɔ dzinye se eye abe aƒetɔ mexɔe se mexɔe se be ɖeɖekpɔkpɔ nya eva ɖo vɔ xɔxɔ nya va ɖo mexɔe se be aƒetɔ Yesu dɔ yi ne wɔ ɖe tanye le Kalvari ɖa aƒetɔ esu nam xoxo ekema ɖeɖe age ɖe agbewò me loo xɔxɔ age ɖe agbewò me loo eye ne le dzi ɖeɖe le dzi ɖeɖe gblɔna be mekpɔ ɖeɖe mekpɔ ɖeɖe mekpɔ ɖeɖe vɔ mekpɔ trɔ ɖa tso nu vɔ̃ wɔwɔwo yome ebe yekpɔ ɖeɖe yekpɔ ɖeɖe vɔ meɖe melɔ nu vɔ̃ɖiwo ƒu gbe ɖa le agbewo me o eye mekpɔ me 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 meva aƒetɔa gbɔ ne tsɔ yibe nu vɔ̃ ke abia tsɔtsɔ ke o nu vɔ̃ gakpɔtɔ le susu me na o nu vɔ̃ɖi gakpɔtɔ le dziwò me le agbewo me ya nɔvinye mekpɔ trɔ dzi me o mekpɔ trɔ dzi me megable ɖokui o eye mate be trɔ dzi me gakpɔtɔ na agbe nɔm le nu vɔ̃ me o ne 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 ma mate ŋu gblɔ be yetrɔ dzi me eye ava aƒetɔa gbɔ aɖe kuku ne be ɖe ne tsɔe be nu vɔ̃ ke ye o aɖe nu vɔ̃ yiwo katã nɔna adzudzɔ wɔwɔ o agbe vlo yiwo katã nɔna mekpɔ dzidzɔ wɔa megable ɖokui o nenye be mekpɔ nu vɔ̃wo katã klã ɖe atitsoga ŋuti atitsoga ŋuti eye mekpɔ trɔ tsɔ agbewoa edziwò susuwò ameti bliboa keŋkeŋ na tsɔe na Yesua tsɔe da alɔme nɛ oa nɔvinye mekpɔ kpɔ ɖeɖe o ta trɔ le dziwò me eye nàxɔ nyanyɔ dzi se ke ale megblɔe fifia ne wɔe nenema akpɔ ɖeɖe mebe nakpɔ ɖeɖe la agbe yeye la va na o eye aƒetɔ la akpɔ nana akpɔ ɖeɖe nu velia ke míasrɔ̃a ye nye ɖekawɔwɔ kple Mawu to xɔse me to hayahaya blibo ɖekawɔwɔ nu ka nye ema ya nenye be ame eve wole dzre wɔm ye ame ɖeka be va eye ana be edzre mawo yiwo katã mi nɔ wɔma ɖe míatɔ te la míadzudzɔe le ame evelia be wo kpɔ kpawo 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 gbeɖe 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 akpɔ be ɖekawɔwɔ avuléle mava o Mawu ɖe Mawu kɔkɔetɔe Mawu dzɔdzɔetɔe ke amegbetɔ yi ke le agbe nɔm tsitre te ɖe Mawu ŋuti trɔ megbe de yeƒe Mawu yeƒe wɔla Mawu le gbɔgblɔm be ɖe meɖe kuku la awo dzudzɔ dzudzɔ me megadzo le gbɔnye o la enye wɔ o la mewɔ na nye ŋutɔ ɖokuinye la nu ka ta ɛ ɛ ɛ ɛ edzaglã ye etrɔ megbe do mahã nu ka ta lé fu nye wɔ o la eye aƒetɔa le gbɔgblɔm be to evinye ɖeka yi ke metsɔ na ɖe tawò la medzi be yeƒe ku ma wòaɖe vi na o. Ne azɔ ne trɔ ɖe Mawu ŋuti gblɔ be medzi be avuléle ŋutifafa neva nye kpakple wò dome. Aƒetɔ manɔ agbe azɔ kpakple wò. Nye kpakple wò mía, mía, míazɔ asi le asi me. Ame eve womate ŋu azɔ ne womeɖo gbe dzu o. Aƒetɔ medzi be mava ne mía, míawɔ ŋutifafa kple wò Mawu Ŋusẽkatãtɔa. Emae nye avuléle. Emae dzi Mawu le tso gbɔwò. Eye ekema ebe azɔ vinye, atrɔ zu vinye ŋutsuvi, eye azɔa nazɔ kpakplem. Azɔ kpakple ɖekawɔwɔ me, mia kple Mawu miazɔ le ƒomedede me. Ema yɔm wole be avuléle alo ɖekawɔwɔ alo ŋutifafa. Eye ne ewɔ nenema, ne dɔléle ɖe, dɔléle aɖe, o, ŋusẽ le Mawu si, lɔlɔ̃ le Mawu me be dɔléle ma ade ɖa le ŋutilã me na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe ne Mawu be amen ma yi ke gblɔm nèlea, egakpɔtɔ viɖe gagblɔe sesẽ ɖe be amen. Mawu ana wò be akpɔ hayahaya. Mebe akpɔ hayahaya la, ewò ma yi ke mlɔ anyi tsi aba dzi. Nya nyui ɖe le va nɔ fiẽ sia. Hayahaya be nya le va na wò. Nya nyui ɖe le va nɔ fiẽ sia. Hayahaya be nya le va na wò. Ele kɔ abe vevesesea wu wu gã o. Vɔ fiẽ sia la, dɔyɔyɔ le va na wò loo. Awɔ ɖeka kpakple Aƒetɔ la ko eye to ɖekawɔwɔ ya mea, Akpɔ be hayahaya la va. Míakpɔ Korintetɔ ƒe agbalẽ evelia tamatɔ̃ kpukpui wuienyilia. Korintetɔ ƒe agbalẽ evelia tamatɔ̃ kpukpui wuienyilia. Egblɔ bena, Ke wo katã wotso Mawu gbɔ, ame si léa vu, eléa vu le mía kple eɖokui dome to Yesu Kristo dzi. To Yesu Kristo dzi. Azɔ, ele be nàse nane gɔme. Yesu Kristo ɖe? Eya Mawue. Ebe nye kple Fofonye la ɖekae míele. Ebe ame si ke kpɔm la, ke ekpɔ Fofo la. Le gɔmedzedzea me la, Nya la li. Nya la eli kpakple Mawu, eye Nya la ye nye Mawu. Eye wo Nya la trɔ zu ŋutilã, ebe ye ŋutɔa Mawue, gake le go kemɛ me la, eganye amegbetɔ hã, elabe nuka? Elabe egblɔ be amegbetɔvi, eye woyɔnɛ be amegbetɔvi, ebe amegbetɔvi la va be yeadi yeaɖe ame siwo bu la. Ke yi ke wònye Mawu la, elé Mawu ƒe asi. Ekpɔe ɖa vɔa? Yi ke wòganye amegbetɔ ta, elé amegbetɔ hã ƒe asi kple alɔ, alɔ velia. Mawu le go kemɛ dzi, egbanye ame, Mawu, amegbetɔ le go velia dzi. Mawu le kɔkɔe, eya hã le kɔkɔe. Elé Mawu kɔkɔetɔ ƒe alɔ ɖe asi. Amegbetɔ nye nuvɔ̃wɔla. Ke Mawu ƒe alẽvi yi ke va tsoa xexeame ƒe nu vɔ̃ yi la enye kem. Ke eva be yeaxɔ míaƒe ku aku ɖe mía teƒe, eye ekema eya elé Mawu ƒe asi kple alɔ ɖeka, alé amegbetɔ ƒe asi kple alɔ evelia, atsɔ alɔ eve mawo tsɔ de wo nɔnɔewo me. Emae nye avulélea, emae nye ɖekawɔwɔa. Eye nàgblɔ be, Aƒetɔ, akpe na wò. bena, O, èva xɔ teƒenye la, Aƒetɔ, èva ku ɖe teƒenye la, nyemate ŋu ayi Mawu gbɔ nye ŋutɔ ɖokuinye o. Aƒetɔ, mewɔ nu vɔ̃ ale gbegbe be ɖe nye Mawu kɔkɔetɔ ma nyemate ŋu agogoe o. Ke Kristo ma yi ke nye Mawu ganye amegbetɔ kea, alé asiwò, alé Mawu abe alɔ, atsɔe de wo nɔnɔe, alɔ ve mawo nɔnɔewo me, eye awɔ ɖeka kpakple le mia kple Mawu dome. Ne ɖekawɔwɔ ma meva kasia ko la, dɔlélewo buna le ame ƒe agbe me. Maɖi ɖase, ma, miase ɖaseɖiɖi ɖewo, eye gblɔna be amen, elabe yeaɖi ɖase le fiasia. Minya, magblɔ na mi la, esime ke mekɔ gbe dzi. And then you are sitting down there. You Nyea are medzo using tɔ your te le afi ya le voice, nya gblɔm na mi eye miawo mi le ŋkɔnye sem ɖa mi mele nyabe ŋusẽ ɖeke zãm o. When you need to use Ɛ, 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 ne le be miazã ɛ, ɛ, miabe nu ɛ, ŋusẽ gblɔ na be amena mi medzo le wɔm nyui ɖe o ɖe ɛ mizã nya hã miabe ŋusẽa then there'll be an explosion of mebe ɖe miracle in your Mawu life. ana bena nukunu agba go ɖe miaƒe agbewo dzi le Yesu ƒe ŋkɔme hallelujah. It was yesterday. Yesterday. Etsɔ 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 ɖeka ko va yi le takpekpe yi ke wɔm mi le ya mea yi ke wɔm mi le ya The ɖe message was coming Mawu forth nya over nɔ dodom here nɔ dodom in, reminds me the name of our great city here. miabe du ya ŋkɔ ɖe hã Yenagoa, Bayelsa State. Baye- Bayelsa be ŋutoa me yewo le West Nigeria Africa, Africa. Le Africa. When the word of God eme ke was Mawu going nya nɔ on dodom here, le teƒe ya la It went everywhere enya kaka all over the world. ɖe keke blibo la katã And me it went to Canada. enya zɔ kakaka va kɔ ɖe Canada And there was somebody, eya ame aɖe le afi ma his sister invited nɔ ɛ da to the nɔvia kpe location over there va teƒe aɖe for the na global ɖeke ƒe takpekpe yi ke wɔm mi le ya White man, enye yovo Canadian. Kana He ɛ Canadatɔ was blind. eye ŋku gba nɛ ŋku gba nɛ lo ŋku gba nɛ ŋku gba nɛ kekekem eye As at the Alpha location, eye le teƒe ma Yenagoa here, the tso kaka prayer fi was ke mi going le ya on. mi do gbe aɖo ɖa kaka fi ma ɖaa megblɔ be le amen mamlɛa dzia Behold, kpɔ ɖa in Canada, kaka Canada ɖaa eyes ŋku got gbagbãtɔa yovoa be ŋkua ʋu loo and he was walking. eye He wonɔ said, zɔzɔm Walk there, wonɔ zɔzɔm ebe o walk there, ezɔ walk efi there. ezɔ afi kɛmɛ Miracle. zɔ afi ya ɖeke enukunu dzɔ la If that happened ne te far dzɔ le kaka away, dzɔge ɖa ʋĩa Canada, le kaka Canada ɖa azɔ tɔwò agamea su ne wò hã blind ele eyes dzɔdzɔ were ge le opened. lome le afi ya mía hã míagbɔ le Yesu ƒe ŋkɔme maɖe gbeƒã na wò le fiasi ya be le Togo nyigba katã dzia nukunu le dzɔdzɔ ge le Yesu ƒe ŋkɔme le dzɔ hã vɔ And of course, you know elabe minya that in February, we were, where were we then? February. February Global Crusade. takpekpe ɖe ɖeka yi ke mi gawɔ mi gawɔ mi gawɔ ɖeka ɖe va yi What, you think I didn't Mi- remember? I was testing meɖo you. ŋku meɖo ŋku Whether maɖo you ŋku edzi remember or not. mi ɖo ŋku edzi I meɖo ŋku edzi o remember, nye ya ŋutɔ you meɖo ŋku edzi remember. nye hã meɖo ŋku edzi You remember? wò hã ne I ɖo ŋku edzia nye hã maɖo ŋku edzi la hallelujah We remember ne the míele same ɖo thing. ŋku nu ɖeka Expect nu yi ke mele what kpɔ you mɔ na expect, ye wò hã the wò hã le kpɔ mɔ na miracle in your life. miakpɔ be nukunu ma adzɔ le miaƒe agbewo me This boy ɖekadzevi ya was having cerebral problem. enɔ ɖo ɛ ɛ ɛ Couldn't stand. ɛ ɛ yeƒe eɖo ɖo kuxi aɖe ale gbegbe be mate ma zɔn mate tɔ tra afɔ dzi azɔn gɔ̃ hã o We always turn him eye as we are turning ɖo yam, wo wokɔ nɛ as we are roasting. atrɔe It was abe ale yi that ke ɖe bad. womena te le dzonu ene atrɔe hafi agatrɔ le afi keme You va ame andre couldn't do sɔm anything by magate mɔ himself. naneke le ŋutɔ ɖokui si o Anywhere he wanted fi ɖe to kpekpe ke go, wòdza yi la had to carry ele be him woakɔkɔe and then ayi get him there. eye wòanɔ Coming ada ɖe afi ma back, The parents kakakakakaka were full-time job on him, moving him about. eye wòtrɔ zu ed- agba ne ƒe dzi la That vɔ yi ke wose February crusade takpekpe in Jalingo. le Jalingo Next time ema yi mea is Bayelsa will be talking about. nyitsɔe la vava Bayelsa be nyamia And I'm gblɔ going to take your testimony eye matsɔ miawo hã miaƒe and ɖaseɖiɖi publicize it to the whole of the eye world. maɖe gbeƒe le keke blibo la katã me But vɔ for that February crusade, takpekpe ɖe sia that ɖe me la child helpless like that, ɖevi ma yi ke kpe ɖe ŋɖeke mele nuoa ele nenema final eye kaka míagblɔ amen mamlɛa finalizes ema everything, ewu nu sia nu that nu cancels ete fi ɖe nu sia nu me le eƒe that agbe me takes the hand eɖe of the devil ɛ away abosam from ƒe your alɔ life. ɖa The le ɖevi ma ƒe final agbe ŋuti amen. amen kpɔtsia ye ma la This helpless ɖevi ya invalid yi ke boy kplibɔ got kekekem up. etso And etso then, ɖevia tso he- as they went back home, yewo trɔ yi aƒemea started walking etɔ zɔzɔ and started you know, playing with, Etɔ fefe la you know, motorcycle tire. kpakple ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ataya nɔ God ataya kum le is anyigba at work. Mawu le dɔ dzi Get reconciled unto him, and then your Eye recovery will come Mawu ɖe from every ana be sickness hayahaya in ava Jesus' na wò tso name. dɔléle ɖe sia ɖe si me le Yesu ƒe ŋkɔme Things of God eye who has reconciled Mawu us ebe to ɖe himself ke Mawu ye by wɔ wo katã Jesus wo katã tso Mawu gbɔ ame si ke lé avu mí Christ. to Yesu Kristo dzi Ministry eye of wòtsɔ avuléle be reconciliation. subɔsubɔ Look at verse na mi 19 kpikpa me there. wuiasiekelia We, elabena it is that Mawu God enye ame si ke was in nɔ Christ, Kristo me lé reconciling avu the le world xexea me kpakple unto eɖokui himself, dome not eye mebu imputing woƒe vodadawo their na wo trespasses unto o them, and he has given eye unto wòtsɔ us avulénya the la word de of mía reconciliation. me He's given that. That's etsɔ why enya we're ma tsɔ calling you da asi na tonight. mí eya ta wòle You yɔm will be wòtrɔ ya reconciled be unto mi kpakple God. Mawu la miawɔ And ɖeka as you are loo reconciled ye ne be le unto wɔ ɖeka God, kpakple Mawu le total fiẽ si recovery ya in your akpɔ be life hayahaya in blibo age Jesus' ɖe agbewo me le name. Yesu ƒe Look ŋkɔme at verse 20. kpikpi blavelia In verse 20, Kpikpi blavelia now then, egblɔ be eya ta ambassadors azɔ míenye for Christ, amedɔdɔwo le as though Kristo teƒe God abe ale si Mawu le beseech nu you xlɔm mi by us, to mía we dzi pray ene you, eye míeɖea we kuku beseech you, míele nu xlɔme we mi plead with míele you, kuku we ɖem na beg of mi you, míele be klo dzi ye na mi reconciled mina wòala unto God. vo And le as mia you kple Mawu come dome in ne va aƒetɔ la reconciliation with gbɔa the Lord tonight, avulélea there will age be ɖe mi total kpakple dome la recovery in your ana bena life. hayahaya ge ɖe agbewo me Everything you have lost, nu sia nu yi you ke ne recover. bua fiẽ sia natrɔ xɔ wo Health, you recover. bebe ɖe atrɔ xɔ wo katã Your good sense of eye living susuwo an yiwo abundant megadɔ life, nyuiwoa you will agbe le recover. agbɔsɔsɔ The matrɔ gbɔ va na joy wo of the Lord, you will Yehowa recover. ƒe And ŋusẽ atrɔ gbɔ va na whatever, wo whatever nukake you have been nukake asking ye God ele bia for in Mawu all those ele night bia Mawu vigils, in all those prayer meetings, le anywhere, bɔbɔwo me everywhere, zametotowo you me recover gbedodoɖɔ me tonight. la fiẽ si ya atrɔ xɔ wo katã I recover matrɔ xɔ nye nuwo tonight. katã le fiẽ si ya loo gblẽ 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 le aƒeme ɖa Amen in ne your life. va me le agbewo me Amen in your mebe ne family. va me le ƒomewa me Amen for your ne va recovery. me bena wòtrɔ ya Coming to fiẽ sia ne xɔ point nuwo number katã three now. gbɔ va Point akpa number tɔ̃lia na three, nusɔsrɔ̃ na mawunya restoration ye nye by faith ɖɔɖɔɖo with redemption to by xɔse the me Savior. to Restoration. ɖɔɖɔɖo As we come yi ke tonight, míakpɔ fiẽ sia yi ke ne I va will aƒetɔ la say gbɔa that na be o original aƒetɔ thing you had in mind enu yi ke ne when you ɖo be yeawɔ created nam me le gɔmedzedzea me and you put me esi ke ne here wɔm on ne earth. wɔm va anyigba I ya dzi want aƒetɔ me to dzi be restored bena to trɔ that dɔ nu nyui ma ɖo original ɖa thing. le agbenye me Restoration will come in ɖɔɖɔɖo your na life va nɔ in le fiẽ sia le Jesus' Yesu name. ƒe ŋkɔme We're looking at Míakpɔ Isaiah chapter 57. Isaya ƒe agbalẽ tabla I'm tɔ̃ reading vɔ from adrelia verse 18. kpikpi wuienyi Isaiah Isaya chapter 57. tabla We're ŋutɔ reading vɔ from adre verse 18. kpikpi wuienyi I have seen ebe mekpɔ his ways. eƒe mɔwo The Lord is watching Yehowa le lé ŋku ɖe everyone. wò mɔwo katã ŋuti And lo is watching ele lé ŋku ɖe all those who have heard tonight ame yiwo katã the ve gbɔ le fiẽ description si ya of the path, ame yiwo katã va of the ye road, wota mɔa ye wole of the kpɔe way eye wota to wosɔ mɔtata redemption. fia wo be woakpɔ ɖeɖea And is watching eye everyone ele lé ŋku ɖe mía- mía Is dometɔ ɖe somebody sia ɖe ŋuti who ought to repent, be who ought to be reconciled, ame aɖe yi ke who lɔ̃ ought to lɔ̃ be yeawɔ recover, ɖeka who kpakple ought aƒetɔ la to eye wòdzidzim be retain eƒe nu yiwo katã all tsi that megbea God has Mawu said. netrɔ trɔ If that katã gbɔ va na person yea is just sitting ne down ame ma there kpɔtɔ bɔbɔ nɔ anyi and le you afi don't ma ɖa make progress on eye the road by meɖe me sitting medzo bɔbɔ nɔ down, anyi lo meŋkɔ if yim le that person is azɔlizɔzɔa me o talking na by ame ma one leg, edzo tsɔ afɔ ɖeka only faith without repentance, ɛ ko don't nye travel ɛ ɛ ɛ far ɛ by just dziemetɔtrɔ one leg. mele afɔ velia But ɖem o yi ke nye xɔse the o mate yi people ŋkɔ le who will azɔlia me o say, vɔ ame yiwo akpɔ ɖeɖe I've seen ame yiwo the nya be road aƒetɔ to redemption, mekpɔ mɔ yi ke the akplɔ ɖeɖe kpɔkpɔ way gbɔ vɔ to redemption, the emɔ yi ke express akplɔ way emɔ to tata redemption. gãtɔ boulevard Then I yi ke get akplɔ tso up ɖe and in ɖeɖekpɔkpɔ my me mind, eye aƒetɔ in my le heart, dzinye me le I take the step, me me meɖe I afɔa repent, metrɔ le dzinye me I believe, mexɔ dziwo se I I renounce sin. Megbem le nu vɔ̃ gbɔ. I trust the Lord. Aƒetɔ medo dzi ɖe I nuwò. empty myself Meɖe melɔ nu of evil. baɖabaɖawo do go ɖa le And agbenye I me. hold Tso on to ƒu gbe. God. Aƒetɔ metrɔ ɖe I ŋutiwò. plead and Meɖe pray kuku ye for medo gbe ɖa be pardon. nàtsɔ nu vɔ̃ nyewo kem. And I say, God, Eye nàgblɔ be remember Aƒetɔ me. ɖo ŋku I dzinye. eliminate O eye meɖe sinful, agbenɔnɔ evil practices nu vɔ̃ nu and I'm agbenɔnɔ katã holding ɖa. on to Eye Calvary. metrɔ ɖe I katã nail meklã wo ɖe all my atitsoga ŋuti. sins Meklã on nu the vɔ̃ nyewo cross katã ɖe and atitsoga I ŋuti. turn Eye my metrɔ whole metrɔ personality nyameti bliboa katã unto tsɔ Christ. na And I Kristo. say, Lord, Tsɔ sa here na I Yesu. am. Aƒetɔ nye nye si. The Lord will Aƒetɔ la answer your prayer. atɔ aɖo to gbedodoɖa I o. have seen his ways. He regrets Eye the nèkpɔ sins of the past. be yedze He agbo le Mawu dzi. returns unto Eye me. wòtrɔ He now ɖe refuses Mawu all ŋuti. the gift of the devil. Eye He nègbe now abosam ƒe rejects nunanawo and katã gbɔ. renounces Nu yiwo katã nye all Satana ƒe the nu ƒe nuwo le offer gbɔwòa, of the egbe nu le wo darkness gbɔ. of the Eda asi world. le I viviti have yi ke le seen xexea me gbɔ. his Gblɔ be Mawu mewɔ ways. nu vɔ̃ eye He's mekpɔ mɔ now azɔa. getting to me, Anye be reconciled unto me. eye neva Aƒetɔ la And gbɔ be he Aƒetɔ says, azɔ medi I'll be be with míawɔ the ɖeka. Lord Manɔ forever kpakple and manɔ ever. gbɔ tso I have mavɔe ɖe mavɔ. seen Aƒetɔ his mewɔ nu ways. mekpɔ wò I mɔwo will azɔ. hear him. O Yehowa be You missed your amen. ebe mayɔ dɔe. The Lord will heal you. Yehowa ayɔ dɔ wò loo. The Lord will deliver you. Yehowa a- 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 ayɔ The atu Lord ka wò. will forgive you. Yehowa tsɔ nu vɔ̃wo ke wò. And the Lord will turn your life around. It will Atrɔ be a new life agbenɔnɔ wò. in Anya Jesus' gbe name. yeye na wò le Yesu ƒe ŋkɔme. I will Ebe ma lead him yɔ dɔe. also. Think about that. Eye When you are eye saved, dzi ekpe ɖe kpɔ ɖeɖe vɔ. the Lord says, Aƒetɔ aɖe na me. I save, I forgive, Atsɔ nu vɔ̃ I ke na. heal. Eyɔ adɔ. Then I will Ekema. lead him Ebe also. eye Can I think about that? makplɔe makplɔe akplɔ wò. Ekpɔ ya Christ Kristo ɖe will lead you. akplɔ wò la. I said Ebe Christ Kristo will lead you. akplɔ wò azɔ loo. He will hold your hand. Ala Then he lɔtsinu will na wò. lead, he will lead, he will Eye lead you. ye ŋutɔ la kplɔ wò And akplɔ wò when le mɔ Christ dzi. leads, Ne Kristo le kplɔ he wòa, will lead, he will not lead you to a nightclub. No, makplɔ he ala doesn't lɔtsi do akplɔ tsɔ that. ɖe ezãmewɔɖuƒe o. He will not lead you Yesu mala lɔtsi to nu a ɖe drinking parlor. akplɔ ayi He ɖe doesn't ɛ ɛ do that. bia He will hasaƒe not o. lead you to Yesu a gang mela of lɔ nu lege liars, alɔtsinu a lege gang of deceivers. He akplɔ doesn't do that. atsɔ yi He will ɖe not lead ameblelawo you ƒe to hame the o. Mewɔna nenema house o. of the old boyfriend, Mele old alɔtsiwo nu lege girlfriend akplɔ to o. come Eɖe aʒãvi and xoxo mess up ŋutsua, together again. aʒãvi He xoxo does nyɔnua not ba do ƒemea that. ayi He gbɔa does not mewɔna lead nenema you o. to idol Yesu ma la worship. lɔtsiwo nu He will akplɔ not tsɔ ɖe do that. etrɔ He kpɔwo nu wants to restore dzodzokpawo you me to to life subɔsubɔ gbɔ o. completely. Gbeɖegbeɖe o. And Mewɔna then he nenema o. leads you now, Yesu he azɔa leads ne la you in lɔtsinua the path akplɔ of wò le righteousness. dzɔdzɔenyenye For ƒe his mɔwo name's sake, eye and though you walk through the ɖe eƒe valley ŋkɔa ta of the shadow ebe ne of do death, bali do you blukɔ will fear tsiritsiri me no hã evil. mavɔ̃ His dzɔgbevɔ̃e rod ɖeke o. and his Yeƒe staff atikplɔ will ƒe comfort you. atizɔti Yes, fa he akɔ nam. will Ɛɛ pour the ebe oil, ɖe he anoints atsi your ami ɖe head with ta nam oil. Your eye nye cup will kplu run ayɔ over. agbago. My cup will Ebe run nye kplu ayɔ over. agbago loo. My cup will Nye run ayɔ over. He will agbago. set Bebe a ɖe table aɖo before kplɔ ɖe you ŋkunye in me the presence ketɔ of nyewo your katã ƒe enemies, ŋkume and all those eye enemies are futɔ nyewo chained katã in Jesus' la name. kpe wo le Yesu ƒe And ŋkɔme. surely, surely, Eye vavã surely, bebe vavã la surely, vavã la surely, vavã la goodness and mercy. ebe In your nyateƒe marriage, goodness and mercy. kpakple dzɔdzɔenyenye In your life, nublanuikpɔkpɔ goodness and kple mercy. amenuveve In your profession, dzɔgbenyui goodness kple and amenuveve mercy will dzɔgbenyui follow kple you amenuveve all the adze days of your yonyeme le life, nye and agbemeŋkekewo then katã you me will eye dwell with manɔ him in Yehowa all ƒe me eternity in ɖaa. Jesus' name. Yesu ƒe ŋkɔme. Restoration. Ɖɔɖɔɖo le va na wò. Restoration Ɖɔɖɔɖo le va la. that comes Yi ke va nana with mí total faith in kpakple Christ. xɔse yi I ke have míaɖo ɖe seen blibo his ways. eyi ke míekpɔ yeƒe I will mɔtatawo hear vɔ. him. receive Mexɔ the redemption, the ɖeɖekpɔkpɔa salvation of kple the ɖeɖe Lord. yi ke The netsɔ joy va na of ma. salvation will come Ɖeɖekpɔkpɔ be to you. dzidzɔa neva Can nam. you hear your amen there? Gblɔ nam be amen. The peace that comes with salvation will come to you. Eye And the ŋutifafa victory, Kple that dziɖoɖo comes yi with ke ɖeɖekpɔkpɔ redemption hena will va na come to you age tonight ɖe agbome le in fiasia Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔme. Keep on standing and Nɔ praying with tsitre me. ma Now, to gbe ɖe ta Father, fofo in the name of le Jesus, Yesu ƒe we ŋkɔa dzia thank you. meda akpe I na will wò bless your eye name meyra wò ŋkɔ for the assurance we be have kakaɖedzi that ke le mía si anyone be ame who sia ame repents yi ke trɔ le eƒe of dzime sin tso eƒe and nu vɔ̃ me believes eye in the wòkɔ Savior will ɖela dzi se la have salvation, akpɔ ɖeɖe redemption, ɖeɖekpɔkpɔ eternal life, akpɔ agbe mavɔ everlasting life. agbe I mavɔ pray, mavɔ Lord, do gbe your ɖa le fiasi grace aƒetɔ for be salvation will amenuveve come to be ɖeɖekpɔkpɔa everyone ne right ne su now. ame sia ame si le zã ya me Forgive them, tsɔ nu vɔ̃ ke wo pardon them, tsɔe ke wo renew their lives, wɔ woƒe agbo grant yeye them na wo salvation ɖeɖekpɔkpɔ from heaven. tso dziƒo ke Confirm it, to kpe that dzi salvation be in ɖeɖekpɔkpɔ ya every life ne right ge ɖe now. agbe sia agbe In me azɔ Jesus' le name Yesu we ƒe ŋkɔ pray. do gbe ɖa le God bless you. Mawu ne yra wò. Keep on standing. Our nɔ counselors tsitrea are nu there. nɔ kpɔtɔ nɔ And hadzia those gbɔ counselors kpɔtɔ nɔ will hadzia gbɔ do the megatso le right thing hadzia with gbɔ o you, and they will nyametsotso take your nyuitɔ ye name, ma ne your wɔ particulars. It's so nyametsotso that we can gãtɔ yi follow na up wɔ on na you ɖokuiwò and help you nyametsotso further yi over ke the ana radio, wò over the ɛ television, dzidzɔkpɔkpɔ online, mavɔ everywhere. agbe Do the mavɔa same thing ye as ma ne we're wɔ doing fiasia here. And then as menye we're be anɔ coming tsɔtsi yim back, koe nye nya there o is total fifie ne so healing, nyame ya recovery for fifie everyone wònɔ tonight tsatsia in ŋutɔtɔ ya Jesus' name. be yeaklã tso nu vɔ̃ gbɔa azɔa kpɔtɔ nɔ hadzia gbɔ eye ne míakpɔ ne edzi be mía woakpe ɖe ye ŋuti ale Our be ɖeɖekpɔkpɔ counselors, ya please wòate help ŋu them. anɔ anyi na ye Those who have abosam given their agafi le ye life gbɔ to Christ, keep eye on magava tso standing. le mawua be Keep on standing. mɔtata Our nyuitɔ ya counselors dzi are there oa by your side. nɔmba yiwo míayɔ fifia They are there to ele help be you. nàŋlɔ ŋkɔwo They will get your nye ɖe name, kuku be nàŋlɔ your ŋkɔwo address, kple adresi and wotsɔ ɖo ɖa how we can alo te contact yɔ you. nɔmba ŋutɔ zi ɖeka faa And so give lɔlɔtɔwo them all axɔ le that they kame nyuie request from you. eye woaɖo And aɖaŋu nyuietɔ na wò now you have given your life to Christ. 99 You will state 99 ke everything as rightly 36 as they are. You will 75 not tell them something else Mebe that is not 99 true. So 99 tell zevelia them exactly 36 what your names are 75 and what your Le addresses ʋegbeme nyagblɔ be are, bla how we asieke can vɔ asieke contact you. agazi Please bla do asieke vɔ that asieke now. bla tɔn vɔ ade bla adre vɔ atɔn Those of us who have given our alo míate lives ma yɔ le to Christ togosel online, dzi be réseau dzi agblɔ you're watching ayɔ online and you 90 just gave your life to Christ 27 after the pastor's message 34 this evening, 87 you visit the link that is showing Megayɔ ke on the 90 screen now and 27 fill the form so 34 we can assist you 87 further in your alo new bla walk with asieke alo Christ. asieke ɖeke o Also, if you are listening Ev- via eve radio kple amandre or television and you just etɔ̃ gave your kple life to ene Christ, send your name, enyi kple your amandre phone number, and your Ke le location nɔmba yawo dzi la address ate ma ŋlɔ via ŋutɔ ɖo ɖa alo ate ma yɔ zi SMS ɖeka or ale be WhatsApp woate ŋu anɔ to to ƒo ɖo plus eye two woagate three ma na wò four kpekpeɖeŋu yiwo woa nine atsɔ na wò one five ale be nàte ŋu 444 anɔ emɔtata nyuitɔ ya dzi 9263. gake nye be ɖoɖoa mekpɔkpɔ haɖe Again, o plus 234 le madzidzime la mawu ƒe amea atrɔ ava 915 eye 444 ɖɔɖɔɖo yi be ŋugbe mawu do na mí 9263. ŋutifafa yi ke be We ŋugbe shall wòdo na get mí your particulars. dɔyɔyɔ be ŋugbe yi ke wòdo na mía You will be ele counted. me va ge le fiasi ya And so our menye etsɔ counselors, be nya gblɔm please, míele o can we fifi lae give all the people fifi attention? lae ƒe nya gblɔm míele Let no ava one me be zi left ɖeka zi ɖeka out. elabe yi ke ne tsɔ ɖokuiwo There na will be aƒetɔ la converts rally for all ye those who Kristo are la giving their alɔtsiwo nu life to Christ. lé mawu hã be That alɔtsinu will be coming up eye next wòlá vu le nya Sunday. nya kple vea dome That's this coming this eye week Sunday. ɖekawɔwɔ ge ɖe nya kple Kristo kple mawu By dome la 3 p.m. azɔa dɔyɔyɔa It will eli be na o taking place. You'll egblɔ be be given dɔyɔyɔ the nye details ɖeviwo be abolo of enye mawu that viwo be banquet. abolo Our mawu pastor will be ana wo delighted to dɔyɔyɔ have you join this yehowa special ŋutɔ la banquet. haya o vevesesewo nu la Also, so on that same tsakatsakawo la Sunday, dzo all lãme la the fa na wo people who have miɔ given their lives to Christ, yesu ye wɔnɛ there will be a special eye banquet for us. etɔnɔ eto dzi Nɔ at hadzia the gbɔ. various Eye nɔmba yiwo locations míeyɔa stated at the back of your program. 99 And 99 those in Yenagoa, 36 you'll be having 75 yours at Deeper Life 90 Campground by 3 27 p.m. 34 Please don't 87 forget this date. na a ayɔ Our nɔmba mawo counselors will be handing over ale be a woate ma package nɔ to toƒo le you nyuietɔa as they take your names and ke your ne ewe particulars. mawo vɔa In that nɔ te le hadzia package, gbɔ you will open eye it. nabɔbɔ You ta have a letter written to atɔ you gbedodo from ɖa our pastor ebe mibia describing and eye woana mi explaining these things. miƒo ʋɔtrɔa Please eye woaʋui na mi endeavor to read that midzi letter. eye We also miakpɔ want you to know that ame sia ame tomorrow ke biana la by 3 p.m. here, wonana nu there will be ame si ke dzi lunch nu la hour kpɔnɛ with Jesus. ye ame si ke ƒo ʋɔtrɔa And la it will be mawu in aʋui this nɛ university auditorium. ke Just natɔ gbedodo ɖa behind natɔ my wò left hand nyawo side tsɔtsɔ here. na mawu You go there tsɔ by wò that nyawo time, da our asi ne leaders mawu will be waiting for you tsɔ wò there nyawo da asi ne mawu to tsɔ wò welcome nyawo you. do yehowa si me So, tsɔ wò counselors, nyawo de ba lɔ me you are there. eye fiɛsia la Attend to ayɔ dɔ everyone. wo le fiɛsia Just make sure ahaya wo nobody is left out. he fiɛsia ahe Let me ɖɔɖɔɖo know ava le if we ma are dzidzi me through at the le left ma hand dzidzi me side, far left. mawu ƒe Please, amea can you raise atrɔ up your agbɔ va hand if you megalɔn be are be fiɛsia ye be fiɛsi o finished? Please, our egbe ye nye gbe supervisors, can you wave your hand? mawu Raise, dzra ɖo ɖe raise your ŋutiwo le hand and wave it fiɛsia at me if you have be yeawɔ done nu so. nyui aɖe You na are o through. yehowa dzra ɖo be yeatsɔ ɖeɖekpɔkpɔ Raise it high, ade wave it at mía si me. le fiɛsia God bless you. At the Takpɔtɔ nɔ central gbe dom part ɖa here, if you are through kpɔtɔ tsɔ wò with the dzimenyawo katã ɖo ebe counsel, ŋkume counseling work, can you ebe raise ƒo up wò your dzi hand ɖe anyi ɖe ebe ŋkume bɔbɔbɔ and abe wave it tsi at ene me? tsɔ wò dzimenyawo katã de yehowa si me ke aƒetɔ la esɔ gbesɔsɔ le fiɛsia ahe ɖɔɖɔɖo va wò me yɔe ekema la tɔ na o ƒo ʋɔtrɔa ekema la ʋui na o le yesu ƒe ŋkɔ me le yesu ƒe ŋkɔ me le yesu ƒe ŋkɔ me kafukafu ne mawu azɔ dzra ɖo naxɔ mawu ƒe amea ƒe gbedodoɖa. Xɔse aƒetɔ la le yeyra ge le fiasia. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kafukafu ne mawu. I like your clapping. Oo, miava si ƒe ƒoƒoa dzɔ dzi nam ŋutɔ. And I will take that with me everywhere I go. Eya fi sia fi ke mayi la, maƒo nu ku ɖe miaƒe asi ƒe ƒoƒoa ŋuti. Now, Azɔa, now is the time gamea su for your healing. be Mawu ayɔ dɔ Say o. time for my healing. Gblɔ be gamea su, Mawu ayɔ dɔm. Gblɔe, gblɔe. I was talking to you about the Meƒo nu na mi. February crusade. Tsɔ ku ɖe There's a sister takpekpe yi ke míewɔ va yi. had Nyɔnu aɖe accident. nɔ anyi, nɔvinyɔnu aɖe ma. The vehicle somersaulted three times. Eye eʋua Lives were ewɔ lost. tɔno But God si gbɔ zi spared etɔ̃. her life. Eye Mawu Only ve ya nu be that etsi agbe eye me ke ame geɖewo ƒe agbe tsi eme. fracture, broken Eye bones. yebe ƒua woŋe. And she had gone for x-ray. Eye eyi ebe wɔ Put collar radio. on her neck. So as to Ele keep be woado nu neck ekɔ nɛ. steady. Gasia game la, And woatsɔ nu then atsɔ she ku came kɔ. to the crusade. Ke nyɔnu She ya hã eva forgot the collar takpekpea me. Ke ŋlɔ be and the enu yi head, wòtsɔ the neck. léna kɔa ɖe aƒe me. Remember? Broken neck. Mi ɖo ŋku be ekɔa ŋe lo, ekɔ eŋe na mea. But since she couldn't go back, Vɔ yi ke to be where agate she trɔ yi came aƒe from, me she stayed there. ayi ava tsɔ yebe And ekɔ then lé we nua want to ta pray. ele afi ma Like we're going to pray ye now. gbedodoɖa Miava Like dze the gɔme abe aleke power miegbe of do ge ɖa God dze sia. is going to reach Eye you right Mawu now. ƒe ŋusẽ le gbɔwò va ge fifi lae. As we're praying, Si míenɔ gbea dom she ɖa, was hearing sound crack, crack. enɔ se ŋkɔ nu ɖewo me kɔ kra God kra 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 kra. resetting the bone. Mawu tɔ le And tsaƒuawo. then by the final Kaka míagblɔ amen, amen the crack, kpɔtsia. crack, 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 Kra crack, kra everything kra kra mɔ subsided. katã. Everything was all Nu right. sia nu ɖo teƒe And then that keŋkeŋkeŋ. was the night, in the night. Ema at ezã mee. This night. And then Abe the following fiɛsi ake ne. morning, Ke she yi ke nu kea. went to do another x-ray. Egbatrɔ yi be yeawɔ radio ake. Everything Wokpɔ be yewɔ radioa nu sia nu le teƒe. Ee, Your life, everything perfect. eƒua ekɔ be In ƒuwo your katã tɔ tsa. body, everything Agblɔ nɔ be fiɛsi perfect. ya nuwo katã tɔ le ɖo teƒe wo nɔnɔewo Your teƒe le agbewo me. healing time has Haya come. haya ƒe gamea su na o. Where are you? Wɔ ame ma ɖe hã. Raise up that hand. Kɔ alɔ ma ɖe dzi. And when you hear the final Eye ne se amen amen, you kpɔtsia ko know la, that anye your healing be dɔyɔyɔa has arrived. eva ɖo na wò The vɔ ema. amen has Amen welcomed wɔa your healing. ado wòe Then you zɔ open your na eyes and you dɔyɔyɔa. test yourself Eye and you do nàdo what you ɖokuiwò couldn't kpɔ. do Nu yiwo before. mete wɔna tsã oa, Healing magblɔ in nɔ your be life tonight dɔyɔyɔ in Jesus' hayahaya va le name. ɖo nɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Raise up one hand. Kɔ Lift asi your ɖeka ɖe voice, dzi raise na up both da ɖeka ɖe hands. afi No ke le problem. God. Father, Fofo in Jesus' le Yesu ƒe name, ŋkɔme. we rejoice Míele in your kpɔ dzidzɔ healing. be edza haya mi. We're happy Míele kpɔ because we tso aseye know elabe míenye bena this is the day egbe of healing yenye for dɔyɔyɔ everyone. na ame And sia I ame. pray Medo you gbe ɖa touch be nàkasi everyone ame right sia ame now fi sia in fi ke wole Jesus' le Yesu name. ƒe ŋkɔme. Insanity, Aɖaʋadɔ, madness, tagbɔgbɔgbe evil be dɔ, spirit, gbɔgbɔ I vɔ̃wo command you, mede come gbe ɖe out mia in dzi. Jesus' Mito go le amewo name. ƒe agbeme le Yesu ƒe ŋkɔme. Goiter, Agbɔ̃ le ʋe tome. fibroid, swelling, Alele be dɔ, hernia, nutete, I command you, akplolui, come mede out gbe ɖe mia in dzi. Jesus' Mibu le amewo ƒe name. agbeme le Yesu ƒe ŋkɔme. All those moving objects in Nu the yiwo body, katã zɔna le lãme na mi, harassing, tormenting, torturing yiwo le do the life of vevesese na mi le anyone tsaka there. mi nya be agbe ɖo. I command that Mede gbe ɖe nu mawo. tormenting spirit Gbɔgbɔmɔ there, yiwo le do come out funyafunya mia, in ne Jesus' do go le nya be name. agbeme le Yesu ƒe ŋkɔme. Pain of sickness Vevesese ɖe kpekpe anywhere yi ke dɔléle on le your he chest, va lãme na wò, in your tummy, akɔta o, at le your ƒodo me, back, le dzi in me, your le bones, ƒuwo me excruciating pain. eye veve You have no manyagblɔ right to remain there. megakpɔ mɔ la nɔ Come ame ƒe out agbe me o. in Jesus' Do go ɖa le afi ma le name. Yesu ƒe ŋkɔme. The voice of the enemy Futɔwo katã ƒe speaking in gbe your ear. yiwo ƒona ɖe tome na wò Close. be Go now. ɖawu dãgbɛ, Do this, do ɖawu this. wɔ ya ɖeke, wɔ ya ɖeke, wɔ ya ɖeke. Silence that voice. Metsi gbe ɖe gbɔgbɔ mawo nu. Lord, deliver Aƒetɔ, medo gbe ɖa. them in Jesus' Kaviwo katã le name. Yesu ƒe ŋkɔme. Issue of blood, Eʋu blood kɔkɔ le ame coming ŋuti. out, coming out. Anɔ do le ŋuti, When anɔ you're do le drying ŋuti o, up, anɔ do le I ŋuti o. command that blood Mede to gbe na stop ʋusisi right dɔ ma now. be ne tɔ te. Be healed in Yehowa yɔ dɔ Jesus' o le Yesu name. ƒe ŋkɔme. And those who have internal wound, internal Ame yiwo disorder, katã ye cancer, abi le ulcer, lãme na whatever. enye Lord, kanse I kple nɔviwo pray katã aƒetɔ medo in gbe your ɖa love, in be your compassion, le wo in your lɔlɔ mercy, dɔmetɔtrɔ lay your kple hand on mlekpɔkpɔ them me la right now. aƒetɔ gaƒoƒo ya mea Heal them yɔ in dɔwo Jesus' hayawo le name. Yesu ƒe ŋkɔme. Blindness, Ŋku yiwo gbã I command that blindness mede gbe ɖe there. ŋku gbagba mawo be ne ʋu. Come out in Jesus' Ŋku mɔ name. ne ʋu le Yesu ƒe ŋkɔme. Receive your sight. Kpɔ nu le Yesu Blind ƒe ŋkɔme. eyes be open. Ŋku yiwo gbã ne And ʋu begin to see eye in mitɔ nukpɔkpɔ Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔme. Deaf ears Eto yiwo be ku open. mi ʋu. Dumb tongues, Aɖe yiwo le babla mi mi tu I ka. pray. 95, The Lord has done it. 90, The Lord 27, has done it. 34, Check up. 87. Bla The sieke vɔ Lord asieke. has done it. Vɔ asieke vɔ asieke ke. Bla tɔ̃ vɔ ade. Check up. Bla Check andre up. vɔ Our atɔ̃. counselors will please Alo bla hold asieke. them. Bla ve vɔ andrelia. As you see what Bla the Lord tɔ̃ vɔ has ne. done, Kple bla nyi vɔ andre. bring them Aƒetɔ la out ekasi wo vɔ. to the left hand side Ɖi there ɖase. at the front. Yɔ ne nàɖi ɖase. Check up. Elabe fiẽsi ya ewoe dza ɖi ɖase. The Lord Amewo ɖina has done ɖase it. tsã. Wò hã nèsena. Egbea Yehowa be woe la ɖi ɖase. Ewò nyɔnu ma dza ɖi ɖase. Ewò ŋutsu ma dza ɖi ɖase. Meka be nenye amegã o. Meka be nenye ɛ ɛ dumegã o. Meka be nenye ameŋkuta o. Your legs were wobbling Tsɔ before. telefona elabe Yehowa wɔ nane na o. E akploli dɔ ma ebu akploli asi esi le ƒodoa me ebu magase ŋkɔ o. Alelea dzo tension ma yi ke kpli bɔ wa abu ŋusẽ ɖo aboa me. Ewɔ ame yi ke megazɔna o ɖiɖi tso zɔzɔli elabe Mawu ƒe ŋusẽ kaka ɖe lu ame keke le Togo dua katã me le xɔwo me le kɔwo me le afi sia afi Yehowa be ŋusẽ ele dɔ dzi. Míamawo ƒe ŋusẽa tɔ dɔ dzi vɔ eye nàtsɔ alɔmekaƒomɔvi ayɔ nɔmba yawo yiwo míeyɔa eye nàɖi We want to ɖase entertain the akpɔ dzidzɔ testimonies. ɖe Yehowa nu And so our kpɔ dzidzɔ counselors, ɖe Yehowa nu be as ewɔ you nu see the people gãwo na there, wò the nu si Lord ga has mate ma healed wɔ them. nu si Bring them sika out, mate ma wɔ na wò please. nu si ke nunya mate God ma bless wɔ you o as nu you are si bringing dɔkitawo them wɔ do out. kpo Yesu ye wɔe Yesu ya wɔnɛ Yesu wɔnɛ eya wòwɔ nɔ le fiẽsi ya eya wòwɔ nɔ le fiẽsi ya dzi ne dzɔ o dzi le mía mía dzɔm ne ŋuti o be Yehowa wɔ nane na o Yehowa kasi o Yehowa yɔ dɔ o ehaya o yɔ Shout it 99 out loud. 99 Put your 36 hands together. 75 90 Shout 27 it out loud. 34 87 Mawu ne yra wo le fiẽsi ya Put your hands Hallelujah. together. Nɔ tso aseye nɔ kpɔ dzidzɔ Begin to come out. amewo le ɖi ɖase vɔ The le prayer kaka has been Nigeria prayed nyigba dzi la and amewo le God has Togo answered. amehawo le to le kpɔ dzidzɔ Check up, mekpɔ se check be up le yourself. lua me le afia le Counselor, Togo dua please. hã me la míawo hã Yehowa wɔ nu gãwo eye le míaƒe ŋutowo katã me It is done. It le is done. míaƒe It is done. It aƒukpodzi is ŋuto ya done. me It is done. kaka yi ɖe kloto ŋutowo me be kɔ ɖe ŋɔtse Bring them ŋutowo me out, bring atakpame them ŋutowo me out. kaka yi ɖe sokode ŋutowo me God kara has ŋutowo me done dapago mighty ŋutowo me work on Mawu ƒe you. ŋusẽ ekaka ɖe dua Take dzi it up. eye dɔyɔyɔ katutu hayahaya God wova me le answers fiẽsi ya prayers. ete yɔ Bring them out to the nàɖi front, ɖase please. nàkafu You have Yehowa be received ŋkɔ your healing. You have be nu si received ke your ga mete wɔ na deliverance. You o have received nu si ke one dɔkitawo mete blessing wɔ or the la other. Just come nu si out. ke Come out to the hunɔwo front. edɔ yiwo da kaka wògloa Keep on checking Yesu up. ya Keep wɔe on checking up. Yesu wɔe Yesu wɔe The Lord has done it. And as you see Dakpe what ne the Mawu Lord has done, eye shout mi le kpɔ out mɔ loud. Let na us wò praise God with ɖaseɖiɖiwo you. ɖe dɔ gãwo yiwo katã Yehowa wɔ na wò le fiẽsi ya ta ɖi ɖase Shout out that akafu yeƒe miracle. ŋkɔ Let us praise God with le you. Yesu ƒe ŋkɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me Put your hands together. Put your hands together for the Lord Jesus Christ. Bring them out. Keep on checking yourself. Ɖaseɖiɖiwo kpɔtɔ le dzi ɖaseɖiɖiwo kpɔtɔ le dzi mi kpɔtɔ le kpɔ mɔ God confirms the word aƒetɔ of la his ne ɖo servant. kpe yeƒe Keep dɔla on ƒe nyawo katã checking dzi up. The Lord is working. The Yehowa le dɔ Lord dzi is working. míamewo le Bring dɔ them dzi out. Check up yourself. to ɖokuiwo kpɔ The power of nu God siwo is mete by wɔna your tsã oa side now. Mawu ƒe ŋusẽ le gbɔwò eye ate ma wɔe faa Shout it out loud. Let us hear you. Shout it out. Shout out the miracle. Kpɔ dzidzɔ be Yehowa wɔ nu gãwo na ye. Hallelujah. Put your hands together. Nukunuwo le dzɔ. Dzesi gãgãgãwo le va me. Elabe míaƒe Mawua ele wɔ nukunuwo le Amen. fiẽsi ya. Shake your Amen. body because God has Nɔ do kpɔtɔ, done nɔ do ɖokuiwo marvelous kpɔ, nɔ things. do Don't ɖokuiwo go kpɔ, nɔ back kpɔtɔ, nɔ do without ɖokuiwo kpɔ. sharing your testimony. Ekpe gaɖo mo nenye be wobla koklo aɖe kame wo dzidzi kakakaka ne woatu ka le ŋuti zi ɖeka menya na be wotu ka le ŋuti o. Ekpe nenema ye yi ke Mawu tso ka le ŋuti o menya be woso ka le ŋuti o. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, tsɛki ɖokuiwò kpɔ. Nu yi mete wɔna tsã o woate wɔwɔ. You see the Vlu way you abɔa, are clapping? kɔ abɔa ɖe dzi. Clap like those Vevesesiawo who, dzo. are, who have healthy hands, Vevesesiawo dzo. who have strong Vevesesiawo dzo. hands. Yesu ye wɔe. Yesu ye wɔe na wo. Miracles are worth celebrating. Yebe ŋusẽ kpɔtɔ le dɔ dzi. Yebe Yes, as ŋusẽ you kpɔtɔ see le what wɔ the Lord dɔ. has done, the healing, the Ele wɔ deliverance, dɔ le lãme please na wo. come out. Le wɔ Those dɔ who le could not tagowo talk me. before, Le wɔ talk dɔ to le them, they will akɔtawo, respond. vetowo me. Ele wɔ dɔ le alime na wo, ƒodo me You na don't wo. see before, Ele wɔ give dɔ le them something ayikuwo to me. eat, you will Ele wɔ dɔ le see tsɔfitowo me. God has Ele wɔ dɔ le done marvelous aklãwo work me. on them. Ele wɔ dɔ le ɛ, ɛ, atawo me. Please come Fi sia out, fi come out and share tsaƒetsaƒe. your testimony. Hallelujah. Mawu ƒe God bless you ŋusẽ as you are doing that. ele dɔ dzi. Check up yourself. Mawu ƒe Check up ŋusẽ yourself. ele wɔ nane le The fie Lord sia. has done Mawu ƒe marvelous ŋusẽ work on your body. hallelujah. Ele wɔ Let's dɔ worship ɖe le the aƒea name me of the ɖaa. Lord. Praise the O Lord. nɔ da kpe ne As Mawu, the ne da kpe Lord ne Mawu, does ne it, da kpe ne shout Mawu. it out. Yehowa be ŋusẽ le dɔ dzi le agbewo me. Ekpɔtɔ le wɔ dɔ le le me o. Keep on Ekpɔtɔ le wɔ coming dɔ le me out. o. Keep on coming out. Come out to the frontier. Nɔ yɔ nɔ yɔ nɔmbawo, yɔ At the nɔmba yiwo left-hand katã mi yɔ side in fifia the va yia. frontier. Natsɔ ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa. Natsɔ ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa. Natsɔ ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. My soul, rejoice and praise the Lord. Ewɔ nu gãwo nam. Nye luʋɔ tso nakafu Yehowa. Ewɔ nu gãwo na wo. Luʋɔwo nekpɔ dzidzɔ, luʋɔ netu aseye ɖe Yehowa ŋuti le fie sia. Luʋɔ netu aseye ɖe Mawu ŋuti. Luʋɔ nekpɔ dzidzɔ be nu si ke ga mede ma o. Yehowa ewɔe na wo. Ewɔe na wo le fie sia. Ewɔe ewɔe enye nu enu mavɔ. Enu la nɔ anyi na wo ɖaa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Amen. If you just received your miracle, Nenye please share your testimony with us. fifia via the ye wɔ ya WhatsApp nukunuwoa number ele being dzɔa displayed. afɔwo Or mezɔna testimony tsã o link on fifia the etɔ screen. zɔzɔm. You can Amea mele also ƒo ne record ƒo a tsã o video of fifia your etɔ testimony ƒoƒoƒo and share ne with gblɔ nya us nenea via WhatsApp ele le gblɔe. and Telegram. Ɛ ɛ amea mele Those kpɔ nu who tsã o got their vɔ miracles etsɔ nu ne tsɔ online, ɖeka God fia le bless you. kpɔe ne tsɔ ve fia Yes, I etɔ̃ see fia le people kpɔ nua clapping there. Clap, aha clap nukunuawoe out ma ele ye loud. dzi Clap ele ye out dzi ele ye loud. dzi ele ye Don't dzi celebrate ate as yɔ radioa those we are mourning. kple nɔmba yiwo katã Celebrate mi na mi as fifia those who are eye mia katã rejoicing. miakpɔ dzidzɔ Put your hands miakafu together. Yehowa ɖe nu gã yiwo wole wɔ ele wɔe le kaka ɛ ɛ Nigeria ɖaa mexɔe se be Keep ele on wɔe coming out. le míawo hã míagbɔ Yes, le our afi musicians. le loa me le Togoa le nutowo katã me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme amen. Amewo le tu aseye, wole kpɔ dzidzɔ. Wo hã tu aseye, nakpɔ dzidzɔ. Le kɔŋdzikpawo me, fi yiwo katã mi ƒo radio da ɖi, ye wodo gbe ɖa le wotrɔ ya. Tɔtrɔ va, tɔtrɔ va, hayahaya va le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. O Yehowa, woe nye ŋusẽtɔ, mado wò ŋkɔ ɖe dzi. O, mado wò ŋkɔ ɖe dzi. O. Mado wò ŋkɔ ɖe dzi. O, o, Yehowa, woe nye ŋusẽtɔ, mado wò ŋkɔ ɖe dzi. O. aseye nakpɔ dzidzɔ labe Yehowa le nu gãwo wɔm na wò egakpɔtɔ le dɔ dzi. Wenye nokono pe mawu Wenye alpha kple omega Wenye nokono pe mawu Nye nokono pe mawu Wenye nokono pe mawu Wenye alpha kple omega Wenye nokono pe mawu Wenye alpha kple omega Wenye nokono pe mawu Tu es le Dieu de miracles Tu es le Dieu de miracles Oh yeah. Tu es l'alpha et l'oméga Tu es le Dieu de miracles Tu es l'alpha et l'oméga Tu es le Dieu de miracles Amen. Amen. Very soon we shall start entertaining our testimonies. Madzidzi la mi la se We please want to ɖaseɖiɖewo also le remind dɔ yiwo us mawo le if wɔ you le just kaka received your Bayelsa be miracle nutoa me ɖa le online, Nigeria. please share your Eye mexɔ se testimony be with míawo hã us mi le dzra ɖo le afi ya via the ya ame WhatsApp aɖewo tɔ number yɔyɔ being gɔ̃ hã vɔ displayed eye on the wole ɖi ɖase screen ɖo ɖa elabe wotrɔ and the yaya testimony link eto also vo le wotrɔ displayed katã on the dome. screen. Nu yi mawo le Also wɔ le zã ya record mea your nua lolo video of your eye mía katã testimony mi le kpɔ dzidzɔ and share eye it with mexɔ se be us mi via gakpɔtɔ le WhatsApp and radioa gbɔ Telegram. mikpɔtɔ Thank you. So do that ɛɛ quickly. le dzra Send ɖo us, send it le to tsɔ us. miaƒe ɖaseɖiɖiwo We'll ɖo be ɖa able to share 99 your testimony. 99 36 75 So we want 90 to start 27 entertaining the testimonies. 34 87. Keep on checking yourself. The Lord is still working. The Lord is still moving. As you see what the Lord has done, eye ne you míekpɔ nu yiwo celebrate it katã by mawo le wɔ na mí le shouting zã ya out the glory of ɛɛ God, mega mega me- and megatsɔ we nu shall ye o rejoice with you. And megatsɔ you, nu ye you o come ɖi out and ɖase share your testimony with yɔ us. radio ya ɖo ɖa yɔ zive ya ɖo ɖa Yes, ne can natsɔ we ɖaseɖiɖi begin woa to atsɔ entertain the ɖo ɖa testimonies now? míase ɖaseɖiɖi ɖeka ve ɖewo hafi mía a atsɔ antena ana vɔ do ŋgɔ ne ma míagakpɔtɔ anɔ tsɔ aseye ɖe Yehowa ƒe nu gã yiwo wolɔ na mí ta. Mele subɔ nukono mawu aɖe menya yeƒe ŋkɔ. Mele subɔ nukono mawu aɖe menya yeƒe ŋkɔ. Menya yeƒe ŋkɔ. Menya yeƒe ŋkɔ. Mele subɔ nukono mawu aɖe menya yeƒe ŋkɔ. Mawu yi ke subɔ míele ya nukunu ƒe Mawue. We want to start entertaining the testimonies, Yeah. please. Choirs come up. Se ɖaseɖiɖi aɖewo le madzidzi me. Gakpɔtɔ nɔ radioa gbɔ ne ɖaseɖiɖi yiwo la va yi dzia. Ne meɖo ŋku wo dɔ gãwo me dzi na aleluya. Ne meɖo ŋku wo nukunuwo me dzi na aleluya. Ne meɖo ŋku wo nukunuwo me dzi na aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ne meɖo ŋku wo dɔ gãwo me dzi na aleluya. Ne meɖo ŋku wo nukunuwo me dzi na aleluya. Ne meɖo ŋku wo dɔ gãwo me dzi na aleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Ne meɖo ŋku wò dɔ gãwo, medzina hallelujah, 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 hallelujah. Ne meɖo ŋku wò nukunuwo, medzina hallelujah. Ne meɖo ŋku wò dɔ gãwo, medzina hallelujah. Ne meɖo ŋku wò nukunuwo, medzina hallelujah, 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 dzina hallelujah. Let's rejoice together. Put your hands together for the Lord. Let's keep checking yourself, and as the Lord does it for you, come out and share your testimony with us. We start the testimonies. Praise the Lord! By the grace of God, I am Brokeli Best Davids, a medical doctor, and we verified some testimonies, some miracles here, and we want to present them. The first is Sister Rulu Ranami. She has had a 2-year history of myopia, short-sightedness. She can't see far objects. But in this program, the Lord God Almighty visited her, and she has a testimony. Brethren, praise the Lord. Praise the living God. My name is Sister Pulu Ranami. I am of Abo Group of Districts in Yenagoa, South South Bayelsa State in Nigeria. Praise the Lord. By the special grace of God, I'm born again. I'm here to testify what God did for me on Friday and Saturday. But first, last week something happened, and I believe this crusade was for me. Last week, Tuesday, I always pray midnight prayer for the program. And on Tuesday last week, being 15th, I prayed, and suddenly I slept off, only to wake up around 6:30 P M. 6:30 A M with a revelation. And I believe God has done it for me. In that revelation, I dreamt that we were on the crusade ground, and the crowd was so much. But our Father in the Lord was eating, and I was sitting like a child. He said, Come and eat. But I was so shy. He called me for 3 times to come and eat. And he realized that I was shy. So he remained the food, and he carried the tray. And as he's giving to me, I knelt down, and I received the tray from him. That is how I disconnected. And joy filled my heart, and I believe God will see me through on this crusade ground. Friday morning during the conference, I had a 2 years problem. I couldn't see from afar if somebody is coming, unless I'm close somehow before I now recognize the eye. 2 years ago, I went to see Synflats with my son concerning that problem. And then the doctor in Synflats said, I am going to see a specialist. So I told him, if so, let me go first, because I don't have the money to go to see another doctor before coming to buy drugs. Reaching home, I was convinced that I will not go again. Let me pray. And each time the crusade continues like this, I will be praying. At times I hold my head, at times I hold my eyes, because it pains me into my brain. So on Friday, when the conference was going on, I found out that after the GS prayer, my left side eye was clear. Then I now said I'm seeing somehow. But When I closed my left eye and I tried to look with my right eye, I couldn't see far. I said, God will accomplish everything before I testify. Then yesterday, as the message was going on, this my right eye started paining me. I was thinking my it's my eyelashes that fell into my eye. So I was using my hanky to clean. I was using my hand to remove something. But the more I do, the more the pain. So I decided to leave. Suddenly, God took away that pain from me. And when the man of God finished and prayed, I looked, I could see with the two eyes clearly. Before, if somebody is sitting Enyo like míanɔ le that, ɖase that ɖim le speaker gbɔgblɔ is, bena yeƒe maybe ŋkuviwo the menɔ nu person kpɔm is staying tsa o far like yeƒe that. I yele couldn't kpɔ nu really see the person's fluflufluflu face. But from where I was on the pulpit, eye I saw my father in the Lord sitting with that blue. I esime ke recognized him. I said, God ne has me done ne it me for me, and ne I me will le come amewo to kpɔm tsa testify. la mekpɔna Praise the amewo Lord. flufluflu ke wòtrɔ ya ya esime ke mawu God be has miado done gbe it for ɖa her. mele nu kpɔm nyuie And eye mete kpɔ God míato ana has ye done le it for you. akplɔa ƒe megbedome Believe. mele kpɔ nyuie. Praise the Lord. Praise the Lord. Kafu We ne have Bro aƒetɔ Adama Edemona. ŋkɔ ye ŋkɔ He nye has Adama had a Edemona. 5-month history of osteomyelitis, inflammation of the bone. By the grace of God, he has a testimony because the pains are gone now. We hear from him. Praise the Lord. Ɛ kafu na Mawu. Hallelujah. My name is Adama Enemona. Ŋkɔ nye I'm from Adama Kogi State, North Central, Nigeria. Then Adama. here in Bayelsa, I'm from Igbetema, Nembe region. The testimony I'm about to share with you, Nye ɖaseɖiɖia nye it si started November last year. edze gɔme And by God's grace, we Eƒe hook up with Daddy through xoxoa me. television. I joined my faith with that. It goes. Then December, this thing came up again. It's happening monthly. Let's say the last 2 weeks, this pain always starts in my leg. Most especially start from here, from my femur, move to this place, and finally to my ankle. I do discuss with my colleagues. Then January, it repeated, February. Before I came to this very crusade, I was not experiencing before I left my side here. Then on the second day of this, when we went back to campground, the pain started again. And I said, okay, automatically, here will be the final solution to me for the fact that I'm seeing Daddy one-on-one. And when he was praying, though I was at the back there, my closer side, and I placed my Nɔvia le do hand gbe over do ɖa there. be yeƒe Immediately he mentioned megbe ƒe excruciating ŋuɖome pain. anɔ ye Then the evem heat eye began here, wòwɔna edzi and edzi that is edzi. how I was healed. Glory Eye be to esime God. ke Mawu ƒe ame le gbe dom ɖa yi de eƒe asi ɖe afi ma eye Mawu You ka are asi healed, eŋuti eye kpɔ and it will dɔyɔyɔ. not come Woakafu back Mawu again. eye dɔ Praise dɔa the Lord. maga ava ko kpɔ The dɔyɔyɔ next blibo. testimony. Ɖaseɖiɖi Praise the Lord. Sister Micah, Neva. Michael Jessica has had a history of peptic ulcer disease since childhood, and she has also had very distressing symptoms of urinary tract infection and peripheral neuropathy. She has a testimony to share tonight because she received a touch from the Lord. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. My name is Michael Jessica from the University of Calabar, Ŋkɔ nye nye Malabo Michael Jessica. chapter. I want to thank God for my Sukuvi life menye. today. Meda akpe na This Mawu le week, nye agbe the ta. pains became so severe. In fact, Ekɔsiɖa yesterday me I was la, at the program and menɔ veve I could sem not ŋutɔ. stand. My, Nye my mate tummy ma nɔ was te so o. tight. I could not breathe. I don't know why. I was so tired. I decided to Eye go nu tsi home. na kɔ So nam when I came emedzi ema ya today, ƒe me. I came early. Esime ke So I was meva like, I told, meva I saw the kaba. cleaners clean. I said, God, I'm going to join this To na cleaners to Mawu. clean. And Lord, as I Medzi clean bena all these pains in my body, all this sickness, God, you will take it away. mava mava So wɔ after dɔ I le finished, I sat down. dutoƒomɔ When the GS yakaka was me. praying, Esime ke something kplɔla came gã le upon me so gbe dom ɖa heavy nane from my va head dzinye to my toe. tso I eta fell va ya down. afɔtsi And gɔme when I la stood up, the pains medze from anyi my head to my eye toe, I can bend now, my legs, all esime the ke pains are metsite gone. la I nye can't feel any veve pains veve anymore. si ke le nye Praise lãme the la wo katã Lord. ʋu mate ma aha They ma are bɔbɔ gone awɔ forever. nu sia nu. Eye wodzo tsɔe ɖe mavɔ. I said, Praise the Ebe Lord. kafukafu na aƒetɔ. This is Pastor Omidichi Tunde Philip. He's a Pastor. minister in another church and he has Pastor had a Rachel history of 3 years Abubumevo. inguinoscrotal hernia now Eye. disappeared. Hear him, please. Ele Hallelujah. akplɔli ƒe I want dɔ to give all the eye glory to kpɔ God dɔyɔyɔ le For the akplɔlia past 3 ƒe years, dɔlélea I'm me. Omidiji Tunde Philip by name, Voice of Life Chapel from Kwara State, but reside in Yenagoa. For about 3 years, I Ƒetɔ discovered esia that meva do dzesi be by the left hand side of my tummy, there was a swelling. So I have a doctor friend. I took him to our church and I opened the place for him to me see. etɔ And he said, it is akplɔli ƒe hernia, dɔa and the only thing I ele could do ye is operation. akplɔlia totom And vie I yi said, kɔdzi I woto don't ne want be to do akplɔlie. operation. I sold it to another friend who is a medical practitioner. Eye me And he ɖe said, the xɔlɔ̃ only thing I ɖɔkita could do bubu is gbɔ. operation. When I Enye heard woto ne that, be Daddy ŋke GS woawɔ ne would ye be be coming. woawɔ dɔ nɛ. As a matter of fact, today, the pain became so serious. Egbea woatsɔ ɖe egbe be For me to ŋkeke me come la this night, vevesesea I had to gale hold dzi ɖe dzi. my tummy while I sat down. I held my tummy, and Ne be when ma nɔ anyi la Daddy me GS se nɛ. started praying, I Vevesese was esime believing ke God in my heart kplɔla gã le that gbe He will dom ɖa ɖa mention the mexɔ case Mawu of dzi se. hernia. I was talking about cancer, talking about Eye ulcer. esime ko le In my yɔ heart, I was dɔlélewo saying, la be Lord, cancer. let him mention hernia. Mise la And aƒetɔ immediately megbe he aƒetɔ mentioned ɖee. hernia. I Eye said, it eye is gone. kplɔla gã gblɔ And to the bena glory of the Almighty God, akplɔli ƒe the dɔ hã pain ne dzo has eye nya zi ɖeka disappeared. be ehã ekpɔ dɔyɔ vɔ It has eye wo disappeared ebu zi akplɔli and ƒe is dɔa gone ebu zi forever. eye ebu We zi now dzo go tsɔ ɖe online mavɔ for some eye testimonies. míayi ɖe ayava lɔ dzi míaxɔ ɖaseɖiɖi aɖewo. The Lord is doing great and mighty things Mawu here, wɔ I nu can tell you gãwo for le sure. yava lɔ dzi. We are going to bring you shortly the testimony the man of God mentioned during his sermon from Eh, Canada. But before we bring you that, we have this Ɖaseɖiɖi si testimony ke from kplɔla gã na le YouTube. eƒe mɔnyagbɔgblɔ me la, Monica míayi ɖe Eko says YouTube. that Monica she egblɔ was gblɔ bena healed of subchronic hemorrhage. Perhaps you're wondering what that means. ebe Subchronic hemorrhage is a bleeding in the in between the gestational membranes, the placenta and the uterus during pregnancy. According to ebe nɔ eʋu nɔ medical kɔkɔm le world, ŋuti esime this ke can yefɔ actually lead fu. to miscarriage and preterm delivery. But this sister wrote, she said that on the first day Ebe le of the ŋkeke crusade, gbãtɔ le she got dzi her le healing. ŋkeke e, le And just dutoƒo to mɔnya be kaka sure, me she la, went for a scan yekpɔ today, and the dɔyɔyɔ. scan confirmed that Eye va the se ɖe gbe la, subchronic hemorrhage, the bleeding, everything bena is ʋu gone, kɔkɔ ma and the baby si is ke safe. This le do le testimony is ŋuti le coming from ƒuƒoƒo me Lagos. dzo eye And also from yeƒe the vi hã GS le ƒodo me na official dedie Facebook ɖe. page, Brother Philip Míayi is ɖe testifying Facebook of dzi. how God healed his wife of swollen leg after he laid his hand on his leg on behalf of his wife living in Kano State. During the prayer of the man of God, by the time his wife wound up in the morning, the swollen leg had gone down. Praise the Lord. And Woakafu God is still Aƒetɔ. doing great things Mawu here wɔ nu because gãwo we le have teƒe Philip sia. Favor Boluwatife, who says that this can only be the Lord's work. And what exactly did the Lord do? The Lord healed a sister, according to him, or from lymph and swelling in her breasts. And just Mawu after yɔ the dɔ, prayer of the Mawu man of yɔ God dɔ tonight, that nɔvinyɔnua final wòtrɔ ya amen le is still as yeƒe effective as dɔléle ever. aɖe At me the mention of the final amen eye tonight, esime the ke wogbɔ swelling ame in the mamlɛ la breast disappeared completely. ye And edɔ now si ke le the healing yeƒe is confirmed. And also eh, from the GS official ŋutilãme la Facebook page, edoa we have edzo. Comrade Emmanuel Míayi testifying of ɖe how God healed him from Facebook severe dzi waist pain. But after the final Míakpɔ ale si ke amen Mawu of the yɔ prayer dɔ of the man of God, he nyɔnu ma received his tso healing totally. And dɔléle now he can no longer lãmeve si find me la the pain anymore. eye Praise le the Mawu Lord. ƒe And then this is amea coming from ƒe Sister ame Cecilia mamlɛ me la ekpɔ dɔyɔyɔ from blibo. Elimpu district, there in Port Míakpɔ Harcourt, who says that nɔvinyɔnu aɖe in tso August 2020, she Olingo said she was attacked ƒe hamea spiritually. me. She was rushed to the hospital. Despite Wokɔe several kɔdzi medical intervention, eye there wokpɔe seemed gbɔ to le be no kɔdzi. solution in sight. Mekpɔ But ɖoŋtsi aɖeke o ke after the prayer of the le man Mawu of ƒe God amea on ƒe godola Saturday, megbe while la, this program esime was on, ke according ɖoɖoa to le dzi her, yim she la said le that memeragbe she la, noticed there's a eva change. do dzesi And be from tɔtrɔ aɖe Saturday va till now, all to the cold and memeragbe headaches and everything va se ɖe has gbe gone. la, Finally, she eh, is ayofɔ si healed. ke wɔnae And now we la, bring you the lãmeve na yi ɖe testimony katã from tso. Canada of the Míase man that was blind. Canada esime eye ŋutsu ma si ke ebe ŋku gbã le Canada ŋku ame evea see gbã very le. well. He, he, Akafu he na was aƒetɔ. he was blind Ŋutsu ya and to feel gbã and nɛ to know all the eye he had mele to naneke do kpɔm with o ke violent esime things ke and sometimes he even kpɔ hurt gome ɖe nua me himself. la, And Mawu I ƒe amea know do gbe because ɖa la, we, the eƒe ŋkuviawo power of God has touched him eye tonight wòle and nu he's been kpɔm healed. azɔ le Now zɔzɔm he can eye le go gbɔgbɔm places and do things. eye He has dzidzɔ a gã aɖe le walking woƒe stick, ƒomea me and now he doesn't kafu have na to use his Mawu. walking stick because our Hallelujah. Lord God, Dr. Jesus, has healed him tonight. Praise God. Hallelujah. Okay, Bro Joe, can you tell us the testimony? Come on. Just look at the camera and just tell us. I know other than tonight I couldn't see, but now I can. Amen. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Clapping. You can sing with clapping. Okay, can you show your fingers? With my fingers, how many fingers do I have on? Amen. Yeah. All right, give him another one. Show him another one. Another set of fingers. Now how many fingers do I have? Two. Wow, God, we thank you. Thank you very much. That is great. Praise the Lord. Woakafu aƒetɔ. Praise the Lord. Woakafu na In aƒetɔ. faraway Canada, prayer was heard by the Almighty and power was sent to faraway Canada, Ŋusẽa and the blind received do sight. go eye wòka And asi I ame believe dzi le that Canada. your miracle is Míexɔe se there. bena wò nukunua Say, my va su miracle asiwò. is here. Gblɔ bena nye nukunua esu asi. Nye Believe. nukunua When le you afi. believe, Ele you will afi. see the Ne glory nèxɔe of se la, God. nàkpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Praise the Lord. Kakafu na aƒetɔ. Praise the Lord. Ebe kakafu na aƒetɔ. We have Levi Abigail here, and Nɔvinyɔnu she has been Abigail le having teƒe sia. what we call dysfunctional uterine bleeding, what many people call issue of blood. And this has been on for the past 15 years. Very distressing. But tonight, something happened. And why I believe that it has happened is because she is free, and even when she shakes herself the way she used to do before, there is no more flow. Let's hear from her. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to thank the name of the Lord for healing me. I've been having an irregular flow from 15 years. Sometime before my flow will come, 4 months, sometime 3 months. Last year, the flow came Nɔvinyɔnu again aɖe and it ɖi refused to ɖase stop ɖi for over a month. eye They took eƒe me to the dɔléle nye esi hospital and eʋua eƒe we ʋu ran mesrana scan, then lãme different nɛ kind nyuie of o tests, mesrana tests, nɛ and they said nothing was eƒe wrong lãme with me, nyuie so o they prescribed some drugs for me. I went eye to woyi kɔdzi get the drugs woŋlɔ and I took the atike drugs, nɛ it be stopped. woanɔ woanɔ nunu January, the same thing came again, still refused to stop. eye And this month again, enu for sia over eyi 3 le weeks now, I've been ele dzi having the flow and still refused to stop. eteƒe When the dzidzi program started, my sister is a Deeper Life esime member. ke wotɔ She ɖoɖoa told me to gɔme la come. I tona couldn't enɔ because I dada can't tɔ le sit be down for long. I've always been ye lying ne va down. ɖoɖoa me tona So be ye this va me evening, mate ma like na in the ye afternoon when I was lying on the bed, I said something to the Lord. He said, esime healing is ke of the wòle gbe dom ɖa me children's bread. gbɔna I said, Father, you, if you know you want to heal me through this program, I want my elder sister husband to come back to me. So I gave him, I wanted to call him with my mom's number, but there was no airtime, so I gave him MTN Flash. And later on, he called me again and he said he's coming to the house. So I stood up and I dressed up. Even before he got to the house, I still said, Father, I don't want to go back home the same way, that as I'm coming, let there be restoration in my system, because I know that this is not Eye the le one who gbedoɖe to na created me. Mawu bena ne So when ewɔ I came, nane I na was ye. sitting down there with the pains. I couldn't move my body. When I moved my body, the blood would just pour. When he mentioned blood dry off, I don't know, something just came up on me and I felt down. And now I couldn't feel Eye anything. si me ko le Blood gbedoxɔ is not la coming out from my body again. I want to say, Father, thank you for total healing in the name of Jesus. Put your hands hafi ma together. si be ye kpɔ vovo blibo You le are Yesu ƒe delivered. ŋkɔme. Mawu tso ka wo. Mawu tso ka wo. Praise the Lord. Kakafu na Now, Mawu. glaucoma is one of the major causes of visual impairment, and it comes with very severe pain. Mama Adele Felix has had a 6-year history of glaucoma, but tonight she has a testimony. She will share in her language. Ele dɔ lém ebe dɔe nye Praise the Lord. ƒe ŋku dzi. Be ama Nana dze we nye mi sia. bi mgba ya ga mbo mo. Ele woaƒe gbe Ayi ba ado. mi ka ma ayi ba mi bi me te ko tu we gba. Woaɖe gɔme na E mía. me ne ra ra ndare sunu ga do mo. Felix ta. E me ne mo bo ka. Di ko mo na di wa peleti mi. Bi mi mo te si be ya tora so me ama toro ga so me. An so me ma toro bo kuro dun na yi. Me ne kuro bo toro bo so ti mi ne. Sindi akura. Emene ke man de pani mi ngi. Me bo ruwa. Manan god mi nya bi jo ni yo. E mi toro e mene ke man de ni mi na yi. E be wan me ye gbe pe mene ni mi ye. An ka mene bo wunyi nga ni mi nya bi gba mi ni. Ra sere jo ni. Ba o eh. Woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Praise God. Hallelujah. And on Monday, my sister, her name is Andare. She is testifying what God have done for her Nyɔnu this ɖe ɖe ase evening. ku ɖe nu si ke My Mawu wɔ ne sister wòtrɔ ya was, ŋuti. it is, as you say, last year flood now, 6 years time, that if it's a flood time. She went to the bush, she wanted to spread the net, and she had to put a line in the water before she want to spread the net. She was cutting the grass in the water, water jump enter her eye. And from there, when she got home, she has pain in her two eyes. From that time Ebe to da today, kusi according to my eye sister, is 6 years now. esi da These kusi la eyes esia cannot be kedze ŋku dzi na recognized, ye. either somebody from far, Eye either somebody from esime near. ke va They cannot aƒeme la recognize. eva My le se sister ve le Ndare ŋku dzi was not in eye ye this church. ne ebe And akpɔ na because ye of these mete kpɔ problems ame she le has, dziƒo na amea te va her, ye gbɔ bro, be her mete sister kpɔ in ne this church invited her eye that she should come for this yo program. nɔvinyɔnu ɖeka And le she was hamea here me kpɔe right va from the ɖoɖo first sia day, me yesterday, this night. And this night, eye wòtrɔ as ya man of God was preaching, as he esime was ke there, and by Mawu the ƒe time of amea prayer, le man of God gbedom la said, place your egblɔ hand na for tsɔ where asi you do have problem. afi She si take ke her palm, wòhia le la close her eyes. eye After the etsɔ prayer asi da of ɖe the afi man ma of yi God, mía be ŋku le Mawu she ƒe ame gbɔdɔ la feel megbe la after she opened her eyes, esime ke wòʋu eƒe see ŋku la everybody there. She is ye in the ye language ame sia ame section. kpɔm She is in the language section. ye After ame she sia opened ame her kpɔm eyes and she see ebena everybody, si from ke there she esime ke started wòʋu eƒe dancing ŋku and la shouting, ye le ame and sia ame kpɔm she eye is Put here your now. hands together. Guide and Put your praise hands God. amen. God has done it. Can you test her? Let us see. Mawu Test wɛ her, please. Test her before us. midoe Look at kpɔ that be le light. nu kpɔm mahã midoe kpɔ Look at me. Mama, follow me. Look at my, look at me. Follow me. Talk to her in the language. Kpasa do ye. Fún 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 pena pepa fún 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 we meme fún fún fún. Amen. Amen. These are undeniable miracles. Amen. The next testimony. Nukunu Praise tɔxɛ nye the sia. Lord. Ɖaseɖila bubu. Praise the Lord. Ebe ɖaseɖila bubu. Madam Iyeke Brass has had a 3 years history of cerebrovascular accident with left-sided weakness, what we call hemiparesis, known as partial stroke. But the Lord God Almighty has delivered her. She will share the testimony tonight. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeke ye brass. Angala birike yoro togo. Me bora me bora kura bo kura me. Christmas bo tara gonu we ke suro ka korum. Suro ka korum me. Kante ba ba bra. Bra pe ni me yana. Pablo bra pe ni me ka. Pablo bongo pe ni me yana. Ka me ka kora ka wa ai me ne. Ka me kora ka so tia me ne. Tumi kanini la time. Eh, me sasa me. Me ai buena. Me me sasa me. Eh eh reka bo wala ba la mi. E kan pa ba la na ba ba sara. Enu bunara. Me fun ko na se la sasa be wona me ni. Amra gba pro. Amra gba pro time. Divine life ko omusoi. Ikura mi ni amra gba na mi ko ka bu ni wala fun ka pro ko ko bu me sasa ko me ka ko sasa mu. Ma di ya me ka ko sasa mu bo ke. E me ni po to bo to ko pa ka dollar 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 wona. Ko ma pa bra ko dollar dollar wona sasa mu na. Mra me ti me me bo be ni me. Ani izote izote watu me gbori gba me ni yobe. Ebe pere mi bo bo tu me gbori gba tu mi ni pelere ni wo dum kare no no ga we dum kare man time me. Wo ka tu me okulo tu bo so te ra wani. Do man kan bo so te ra wani. Me gba ta bo tu me kare sai me no tu me kare sai me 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 bo. Kani ani kiya wo fere sam so te ra wani yabe do so. So te ra wani yabe do so wani me pa ka yabe do so. Eya yabe do so me pa ka wani. E wani wa de ni bina wa ngala mi ke me re. Ẹgbẹ́ bẹ́ẹ̀ tí máa kọ́wé tí máa kọ́wé tí máa kọ́wé tí máa kọ́wé ẹgbẹ́ pẹ̀lú wọn ni mo la rẹ̀ gbọ́ tí máa kọ́wé mà ẹgbẹ́ wọn ni nẹ̀ wọn ni dúró gbàgbé wọn ni dúró wọn. To interpret, please. Interpret the testimony. Praise the Lord. Our mother here is testifying of the great miracle of God in her life. She had stroke last year and she could not even move her body. She was almost motionless. But gradually she was invited to the church. She started moving gently, somebody to assist her. But yesterday, after the prayer of the man of God, then they asked, those who are not feeling fine, stand up, check yourself. And she stood up and she was able to walk perfectly. You are healed. Praise the Lord. Amen. We now go online for a testimony. Online testimony. We have this great testimony of what God has done from Ghana. And then we're going to come back to Calabar for another wonderful thing that God, the Lord has done. Ghana coming up now live. Praise the Lord. Kakafu na My name Aƒetɔ. is Gritanyama from Ŋkɔe Kumasi South, Ghana. I Kosanama. really bless the name of the Lord Edze for what the kafu Lord has Aƒetɔ done in le my nu si ke life. Aƒetɔ wɔ le nye On agbe me ta. Friday, when I woke up from bed, I realized that I wasn't able to walk well. But Mefɔ by the fi ɖe grace agbe of God, eye nyemete I le was able zɔzɔm to nyuie come o. to the full redemption crusade. And Eye after the man of God finally esime prayed, ke meva I was totally dutoƒomɔnya healed up to kaka me this la, time. Aƒetɔ yɔ Praise dɔm the blibo Lord. le Yesu ƒe Hallelujah. ŋkɔme. Woakafu Aƒetɔ. My name is Felicia Aja Ŋkɔ nye Felice from Felicia Adza. Egerton Center, Cross River. So I'm just invited in crusade. I'm invited by this sister in Eye where they are having nɔvinyɔnu ye where they are ekpe having va crusade. be Then dutoƒomɔnya as kaka the as the as I, I'm ha- I'm having stomach pain. I'm having stomach pain since Eye I had go to godomenɔ nye kpem. hospital, go to doctor said that I have a hookworm. I have a hookworm. Then I'm not sleeping. Then Eye nyemete the toa prayer lɔ. when the prayer is going on, Esime ke wonɔ when the gbedodoɖa prayer is dzi la, going on, wole the man gbedodoɖa of dzi la, God said, Mawu ƒe amea gblɔ lay be, hand where you are mitsɔ having any asi pains da ɖe afi or si ke vevea le. this thing. I lay my hand Eye there. metsɔ nye asia Then da the ɖe afi prayer ma. is going on. The prayer is going on. Eye I vevea am gale dzi. asking God, please God, heal me. Please Eye God, me do a gblɔ be Mawu miracle, do a tablatse miracle, oh yɔ dɔm, God. yɔ dɔ, yɔ Then dɔm. as I, I'm Kasi tsi. doing, I'm saying that, Esime ke that menɔ esia gblɔm la, before you know it, I no see the pains again. eye I no see meva the do pains. dzesi bena Praise the vevesese Lord. vevea megale ƒodo me Praise nam the o. living God. Woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. We want to thank God for what God has done for our mama. By the grace of God, next year, Iye will clock 97 years old. This is Deeper Life Bible Church, Ogege, Edo State. Iye was London based. She came December last year. Because of the challenge she was having, she couldn't walk. They operated her two legs, even the back. They Eye put mi dzi iron. míada akpe na As I Mawu speak le with you, nu si ke Mawu seven wɔ good le years, eƒe Iye could not mía walk. nɔƒe agbe me. During the Le last crusade, blaadre vɔ adre le si. somebody invited Eye her to me this church. megate le And by the zɔzɔm grace o. of God, the Eye first day of the tu crusade, tu le as after our dutoƒomɔnya father kaka in the si Lord ke va yi prayed, la me la, Iye jumped keke up and nea threw gbe away la his esime walker ke and started Mawu ƒe walking by amea do herself. gbe ɖa la, nyɔnu si Praise ke the megate le Lord. Put your zɔzɔm o hands la, together. eya ele zɔzɔm nyuie, ele zɔzɔm ehaya. Mawu ka asi eŋuti ehaya, ehaya. Ehaya, Okay, ehaya, let's ele wɔ rejoice with ɖum. her. Mida tsi wòakpɔ dzidzɔ. Let's rejoice with her. Mina míakpɔ dzidzɔ gbakple. Nyɔnua haya, ele ha dzim, ele wɔ ɖum. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Put your hands Kɔ asi kpe together. na Aƒetɔ. Amen. Amen. God is great. 97 year old mama threw away her walker and started walking. I believe that God has heard our pastor's prayer on your behalf. And I believe God has healed you. If God could do that for somebody far away, he could do it for you that is very close. Praise the Lord. We're going to rise up together and worship the Lord for all that the Lord has done for us. The Lord has been marvelous, healing the blind, making the lame to walk, healing the paralyzed, and making the deaf Mina to míada akpe hear na Aƒetɔ míanɔ and doing sia si ke marvelous xɔ works. ƒe Let's bla worship asi the ɖeke name vɔ of the adrea Lord. Aƒetɔ Thank ka God asi for ke all that the xaye. Lord has Mikafu done. Aƒetɔ le nu His sia nu si ke grace, Mawu wɔ His wòtrɔ ya la power, ta. His Ena be mercies. ŋkugbãtɔ nɔ nu kpɔ People have gbafɔ been born tsitsitre again dɔnɔ here. haya. Let's Mida akpe worship na the Lord. Aƒetɔ ɖe eƒe amenuveve kple In eƒe Jesus' ametakpɔkpɔ name we pray. nukunu ta. Let's thank God for Le His Yesu ƒe servants. ŋkɔme míedo gbe He ɖa has le. held him and Amen. helped him Mi- and strengthened him and empowered Míeda akpe him na Mawu and eye given míato na Mawu all that bena he has ne given to gado us. Let's ŋusẽ praise God for ne him. gave ya ma Let's nu. worship the Lord for Mina him, míada akpe for na the Aƒetɔ help, ɖe for the power, míada for akpe the na Mawu ɖe anointing. Let's yeƒe worship the name subɔla of the ta. Lord. Mina In míakafu Jesus' Aƒetɔa name le we Yesu ƒe pray. ŋkɔ míedo gbe ɖa le. We're going to pray this night Míado and gbe ɖa commit wòtrɔ ya our Father in the Lord, eye míatsɔ in míatɔ the hand of the Lord, that once Míatsɔ de again Mawu ƒe asi the me Lord be will zi renew ɖeka his strength Mawu la nedo and the ŋusẽ Lord ama will empower him. negba tsɔ ŋusẽ de Tomorrow, edzi the grand finale of eye this tsɔ la global eye crusade, míaƒo bɔl mamlɛa le God ɖoɖo will gã sia move in me. an unprecedented Mawu manner. netsɔ And as yeƒe many ŋusẽ as will be mamlɛa de having ama dzi some things still left, the Lord will carry everything away. eye nu sia nu si ke Let us gbegblẽ pray Mawu for ɖe him. ɖa Let's le eƒe pray. agbe me. God Mina míado will gbe ɖa. renew his Mawu strength, his newɔ eƒe energy, ŋusẽ his yeye, power, his yeƒe tɔtete anointing yeye, upon yeƒe his amisi life. yeye Let le us eƒe pray. agbe me le Yesu Let's ƒe ŋkɔ believe me. God as we come here tomorrow. Neva The tsɔ la, Lord will Mawu bless everyone. ne In wòayra ame sia Jesus' ame le name Yesu we ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Father, we thank you Fofo very míeda much akpe na wò. tonight. We praise Wotrɔ ya you. mí We kafu worship you for your mído ɖe dzi faithfulness. ɖe wo We ame. thank you for your Wò mercies teƒewɔwɔ ta upon kple wò as nublanuikpɔkpɔ many ta. as have called upon your name. Eye míesugbɔ Thank you míeyɔ for wò those who ŋkɔ are saved. eye Thank you kpenɔ for na ame those siwo who are kpɔ xɔ, healed. ame siwo Thank you kpɔ for those who dɔyɔyɔ are ta, delivered. ame siwo Thank kpɔ you for katsɔ míeda those akpe who na have wò ɖe been ta. blessed tonight. Míeda akpe And na I be pray nya mi that, wòtrɔ Lord, ya eye míedo gbe you ɖa will wò receive fofo all the glory naxɔ ŋutikɔkɔe and you will continue to bless us eye in nayi Jesus' dzi name. nanɔ míayra le We shall be Yesu ƒe going ŋkɔ back, me. Lord. I Esime pray ke that you míele take dzodzom la, everybody back míedo gbe home ɖa bena safely in nakplɔ ame Jesus' sia ame aƒeme name. dedie le We Yesu want to ƒe ŋkɔ thank you me. because we know you've Míeda answered. akpe na wò elabe Receive míenye all the ɖetɔ na glory mí, and xɔ honor. bubu kple In kafukafu. Jesus' name Le we Yesu ƒe ŋkɔ pray. míedo gbe ɖa le. Give me a Amen. loud Mina ame amen. sese ɖe. Give me a resounding Mina ame amen. wòaɖi sese ɖe. God bless you. Mawu neyra mi. Here we are tonight. We're going to celebrate freedom. Freedom from sin, freedom from sickness, and freedom from the power of Satan. Confirmed in every life tonight. Praise the Lord. My name is Grace Gibson, and this is my nephew Jeremiah Gibson. His dad wasn't talking at all from birth until the day he passed. And we noticed the same thing in Jerry when he was born. But when we came to the program, after the prayers, we decided to call Jerry. And then he responded. He just turned and looked at us, and we were like, wow, this is a miracle. So we have come to give all the glory to God. Praise the Lord.